GSM, ali ye a loŋ ɲaameŋ, i niŋ ɲontayaa naata koteke, ka moolu maakoyi miŋ ye a loŋ ko wolu le mu i la kiliyaanoolu ti. Saayiŋ i niŋ maakoyiri baa naata miŋ ye a loŋ ko wo le mu promotion ti, soko 500, i ka wolu waafi wolu le la. Lenovo bi jee le, Lenovo 13 bi jee, 9000, i ka wolu waafi wolu le la. Mini laptopolu bi jee, laptop ndiŋolu aniŋ kaaɲandiŋolu bee be i bulu jee le, 6500 ka taa 5500, i ka i waafi wolu le la. Ɲiŋ laptopolu bee, i ka 1 year guarantee le dii i la, miŋ ye a loŋ ko sanji kiliŋ guarantee, i be wo le dii la i la. Bari saayiŋ ŋa taa OJ Johnson o to, miŋ ye a loŋ ko jee le mu i la kundaa baa faŋo ti, GRA bala jee, walla i Lamin Kaba kumandi a la nomba la, n ka naa meŋ fo ali ye teŋ, 7000 2494, 700 2494, 700 2494. Laptopoo kendemaa saayiŋ teŋ a be Star GSM le, moolu bee be bori kaŋ jee puru ka masiŋ kendoo ɲiŋ soto. Ite meŋ ka naa bulloo la, walla fo i ye a loo la fo i pareeta, bari i be jaahaliŋ palanteeri kendoo sotoo la, weeroolu walla bundaalu, saayiŋ i la jaahaloo banta. Kamara Smart Trading, ɲiŋ le mu dulaa ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ moolu bee be bori kaŋ jee le, puru ka ɲinnu soto a daadiimaa la, anduŋ a be beteyaariŋ. Workshopoo be i bulu miŋ ye a loŋ ko i ka ɲiŋ sliding windows and doors, miŋ mu ɲiŋ aluminium sliding weeroolu le mu, palanteeroolu walla bundaalu, itelu le ka a barakeriŋo dadaa, anduŋ a be ɲiiɲaariŋ. Bari baadiŋolu, ɲiŋ maŋ daŋ wo la de. Ɲiŋ jamaa labaŋ escalier miŋ ye a loŋ ko ali ka i dadaa, ali ka suulaa a la ali la bunjaŋo la santo walla duuma, walla fo nuŋ ite lafita i la balcony, meŋ mu i la jubiroo ti, i lafita ka a design, i ye feŋ ke jee miŋ ye a loŋ ko a si ɲiiɲaa, moo mundi ɲaa boyita a kaŋ, a si kontaani, i ka wo bee ke ali ye le. Baadiŋolu meŋ ye ɲiŋ na kuwo sooneeyandi, i niŋ i be diyaamu la, i faŋolu le bi naa fo i la buŋo to, i ye a bee sumaŋ, i ye a fo i ye meŋ ɲanta ke la jee, niŋ i ye joo, i ye muru i la workshopoo to, i ye a bee dadaa, i ye a naa fee fo i la koridaa kono, fo ɲiŋ maŋ diyaa baŋ? Ahankayi, i be daameŋ wo le mu Mariama Kunda Johnson to, Silabaa faŋo kaŋ jee, walla i kumandi i la managing director Mohammed Kamara, a kumandi 750 3268 walla 360 1786, walla WhatsAppoo filentiri +452 681 5588, walla emailoo fele kamara.831@gmail.com. Niŋ i lafita weeri kendoo la, bundaalu aniŋ palanteeroolu, a ɲimmaa Kamara Smart Trading, wolu le si wo dii noo i la. Baadiŋ Gambiyankoolu, Yona Islamic Microfinance, naafulu dépense bundaa lem meŋ ka julandiŋolu maakoyi, ɲiŋ ne mu a siiɲaa foloo ti a be yele la Gambia kono jaŋ. Ɲiŋ Yona Islamic Microfinance, a be musoolu la kafoolu sembentiyaa kaŋ naafuloo la karoo la, aniŋ fanaŋ juloolu minnu be waafiroo la marsee ɲiŋ to, naaki dookuulaalu, siisee balayandilaalu, aniŋ minnu ka beyaŋ meseŋolu fanaŋ malayandi suwolu kono, aniŋ fanaŋ julandiŋolu, aniŋ bundaalu minnu ye a loŋ ko wolu le be looriŋ i faŋ ye, aduŋ i maŋ ke compagnie baalu ti walla kompini baalu ti. Hani bii loorilaalu fanaŋ minnu be ko masoŋolu niŋ ɲoŋolu, diŋolu maakoyi, i be looriŋ tunkuŋo miŋ kaŋ, wo le mu sariyaŋo la taamandiri bundaa ɲiŋ ti. Moo wo moo niŋ lafita a la doroŋ, ali feere ke, ali ye taa Yona Forex Bureau, i la office baa miŋ be Tipa Garage Bakoteh, walla ali ye kumandi ɲiŋ nombalu to, 37 72151, 50 39716, 50 39718, 50 39719. Yona Islamic Microfinance, i deemaaroo janjandi kaŋ, puru ka moo bee daa kafundi ɲiŋ to ka a tambindi niŋ lisilaamoo la siloo la, depaasiroo bundaa la miŋ ka julandiŋolu maa. Ka taa fo moolu meŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye waatoo je, i ye i la waatoo je musoolu, i si a je dimiŋo dunta i la. Melu la ɲaa jeeroo fanaŋ buka jamfa noo, aniŋ melu ɲaa jiyo ka bo waati wo waati, aniŋ ɲiŋ dimiŋolu. A bee, Miracle Mubarak ka ke jaara le. Ali ye kili 718 4446, 984 0505, 620 5844. Miracle Mubarak, i fele Bundung, bitiki yaa seneyaata le. Miracle Mubarak, itolu le mu taali la ti, puru i la jaati kendeyaa. Tene luŋo fele muruta naŋ King FM Radio 94.7 ka naa kibaaroo dii ali la niŋ Mandinka kaŋo la. Talaŋ 11, a fele a kumata n na studio kono saayiŋ teŋ. Lamoyilaalu be daa wo daa, ka i tentu ka i jayi, ka a fo ali ye ali abaraka baake ali ka waatoo meŋ taa ka bula King FM Radio nooma 94.7. Kibaaroo ɲiŋ meŋ ye a faasaa wo leŋ Al Kuwait Al Mubarak ti, itelu mu ɲontaŋolu le ti niŋ i naata jaaraloo la fannaa la. Kundimoolu jaara, cokodimoolu, teedimoolu, konodimoolu, konoseloolu, feŋ jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka wolu jaara le. I be daameŋ wo leŋ Bundung bitiki Yaasin ti, i la manager mu meŋ ti wo leŋ Jibril ti, niŋ i futata a ma doroŋ, niŋ Ala ye i deemaa i niŋ i la saasaa ɲiŋ faŋo be tara la le. Bari niŋ a tara i maarii be jamfariŋ ne, nomba kumandi 718 4446, 718 4446. Star GSM Communication fanaŋ ye i buloo duŋ somandaa kibaaroo ɲiŋ koto le, ka mammaŋ fannaa meŋ na, wo le mobile waafoo ti. Saayiŋ teŋ mobileolu be i bulu, i be meŋ waafi kaŋ daa diimaa la. Tankoo la dookuulaalu ye mobiloo daa talaa ali ye baake. Ali taa Star GSM Communication meŋ fele ali ye Tobacco traffic lightoo be daameŋ, Tallinding marché to, OJ Johnson meŋ be Westfield, i la dinkiraalu be ɲiŋ dulaalu bee to. Futa jee ɲiŋ feŋolu soto daa diimaa la. Ko Ka kodoo kii aniŋ ka a soto bankoo ɲiŋ kaŋ, bundaa meŋ ye a loŋ ko wo le waaneyaata, i la serviceoo tariyaata, lannaayaa fanaŋ bi naa naŋ jee talaŋ 3. Taxi FM meŋ be Basse, kibaaroo bi naa naŋ jee talaŋ 3. Bansang na Community Radio, kibaaroo bi naa naŋ jee ɲiŋ waati kiliŋo la. Kibaaroo ɲiŋ fanaŋ bi naa la WhatsApp groupoolu bee kono, Gambia All News, King FM News, Sankala Marandi Truth aniŋ WhatsApp group jamaalu, kibaaroo bi naa ɲiŋ dulaalu bee to. Ka a fo i ye abaraka baake ka a tinna n na kumakaŋo ɲaa ka jamfa. Luwoolu meŋ ka naa ka kibaaroo dii ali la, wolu le mu ali la dindimmaalu ti, Ibrahima Jarra, Lamin Saɲaŋ. Ka lamoyilaalu tentu baake ka i jayi mennu ye a loŋ ko faŋ ka munta komanto domandiŋ ke doroŋ, meŋ ye a loŋ ko wo lemu TV and Television Award 2021, meŋ ye a loŋ ko faŋ ka munta, a ye a organize daa meŋ ye a loŋ ko faŋ ye n tomboŋ ka n ke tunkuŋolu to meŋ ye a loŋ ko n be tara la wolu to, puru ka a je ko ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko ka gaɲeeroo ke, ka munta awardoolu la meŋ ye a loŋ ko i be wolu le dii la wo ɲaama. Ka ali tentu baake ka ali jayi, ka a fo ali ye ko programoo ɲiŋ, a keta feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a keta le anduŋ a tarata kuu ke baake, bari ka munta unfortunately, m mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko m maŋ award ɲiŋ maŋ naa win, bari a keta n ye kontaanoo ti baake, puru ka daa bula ate ɲiŋ programoo ɲiŋ kono. N jikita ko ka munta siniŋ saamoo ɲiŋ a be fanuriŋ baake anduŋ programme jamaalu be ɲaato, daa meŋ ye a loŋ ko m be mantaa beŋo soto la ka n buloo bula jee, anduŋ ka n daa bula jee, anduŋ n jikita fanaŋ ko award jamaalu be jee, meŋ ye a loŋ ko fanaŋ m be wolu gaɲee la. Hani saayiŋ siniŋ saamoo ɲiŋ a be fanuriŋ baake, anduŋ faŋ ali la faasaaroo ɲiŋ ŋa a suutee ka a fo ali ye ali abaraka baake ali la contributionoo meŋ ye a loŋ ko ali ye wolu le ke, a diyaata moolu ye baake anduŋ n kontaanita a kuwo ɲiŋ fanaŋ na baake. Wo bee ɲaa kiliŋo ɲaama doroŋ, meŋ ye a loŋ ko ka munta a dalita ka kafu n ma n na programoolu to dimanche wo dimanche, meŋ ye a loŋ ko wo lemu Mr. Essa Njie ti, meŋ ye a loŋ ko lecturer le mu a ti University of the Gambia, anduŋ faŋ political analyst, commentator, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ arijuma tambilaa ate fanaŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye musoo taa, ka a fo Essa Njie ye congratulations, Ala maŋ a futuu buŋo ɲiŋ, Ala maŋ a faa la kayiroo la, a la baluu kutoo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le new life ti a ye meŋ commencé, ka munta Ala si kayiroo siyandi jee baake. Ala si kayiroo siyandi jee baake, Ala maŋ duwaalu bee jaabi la, ka moolu bee tentu ka i jayi mennu be n nooma kaŋ, ka a fo ali ye ko bii fanaŋ m be ali bisimila la kibaaroolu to meŋ ye a loŋ ko a ka naa le luulu niŋ ɲiŋ waatoo siita talaŋ 11 ka taa fo talaŋ 12. N ka tara jaŋ ka kibaaroo dii ali la mennu fintita bankoo kibaari kayitoolu bala aniŋ ntelu faŋo la kibaaroolu. Ŋa moolu bee tentu ka i jayi mennu ka a nooma niŋ a waatoo siita marseelu to, koridaalu kono, i la ofiisoolu kono, dookuu dulaalu to, taariŋ taariŋ, ka a fo i ye ko ŋa ali loo dulaa suutee le. Aniŋ mennu ka naa a lamoyi bankoo ye banta la, aniŋ mennu buka radio la signaloo soto, wolu bee ka a lamoyi WhatsApp group to, YouTube, ka a fo i ye ko ŋa i tentu, ŋa i jayi. Luulu niŋ n naata n ka kibaari kuŋolu dii ali la janniŋ m be duŋ na kibaaroolu kono. Bii, ali be ɲiŋ ne moyi la kibaaroolu to: Paramount chief urge governments to stop Yoruba community from practicing monarchy. Ke seefoolu la kuntonkoo meŋ ye a loŋ ko wo le bankoo kaŋ jaŋ, a ye mansakundaa kumandi ko i si daŋ ke Nigerianoolu la community doolu la, i ka a fo meŋ ko Yoruba community, ko i ka meŋ ke jaŋ ka mansayaa yitandi bankoo kaŋ jaŋ, a ko mansakundaa si wo balaŋ wo la de. Muŋ ne mu ate la daliiloo ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la governor kuta fula ye tomboŋ, meŋ be tara la West Coast Region and Central River Region, ye tomboŋ ka i ke governorolu ti. Jumaa ɲolu lemu ɲiŋ ti, muŋ tuma la ye ɲiŋ palaasoo dii i la, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la meŋ ye a loŋ ko a nene keta Rawda la president ti, a ye kumandoo ke misilime ɲaatonkoolu la, ko i ye fata, misilime keebaalu dammaŋ be ɲoo attaque la bankoo kaŋ jaŋ. A ko i si fata wo la de, a ye muŋ niŋ muŋ ne fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la poliisoolu ye arrestoo ke koteke tumoo meŋ na fitinoo fintita Kermode Ali, saatee fula teema meŋ ye a loŋ ko doo be Senegal, doo be Gambia. I ko poliisoolu hani saayiŋ i be continuer kaŋ arresting la de. I ye jumaa ɲolu le arrest saayiŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la kiiti bumbaa meŋ ye a loŋ ko wo lemu Basse High Court ti, i ye fondinkewo bula, i ka a sayi suwo kono, tumoo meŋ na i ye a tuumi nuŋ komanto, i ko ate le ye dindiŋo forcer laaɲooyaa, wo naata ke a la harijewo ti. Bari a kanata le, a ka munta a sayita suwo kono. Muŋ ne ye a tinna i ye a bula, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la mennu ye a loŋ ko i nene dookuwo ke Agric Department, i ye i ɲaakuyaa baake, anduŋ i ye a fo faŋ, i ko daliiloo meŋ ye a tinna i ye itelu bayi la dookuwo la, i ye tooɲaa le fo, aniŋ tapalaa niŋ nakariyaalu mennu ka ke wo ofisoolu to, i ko i ye wo le waaɲaari, wo maŋ dii i ye, wo le ye a tinna i ye itelu bayi. Jumaa ɲolu lemu ɲiŋ ti, aniŋ i ye muŋ niŋ muŋ ne fo kibaari taalaalu ye, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la public health workerlu meŋ ye a loŋ ko jaatakendeyaa moolu dookuulaalu. Hani saayiŋ i la balambayaa be continuer kaŋ ne, i ko i ti taa dookuwo la meŋ mu sit down strike ti. Bari i ye a fo faŋ, i ko i niŋ mansakundaa ye laahidoo meŋ taa, i maŋ laahidoo ɲiŋ, a ka munta i maŋ a maafaa de, walla i maŋ a ke de. Mansakundaa maŋ laahidoo ɲiŋ timmandi. Hani saayiŋ i be muŋ ne fo kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Pa Modou Bojang aniŋ mansakundaa la diyaamalaa meŋ government spokesperson ti, i kaŋo senta ɲoo la telefonoo to de. Tumoo meŋ na Pa Modou ye a kumandi, muŋ ne ye a tinna a ye a kumandi, aniŋ i ye muŋ ne fo ɲoo ye, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima Jawara. Abaraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono, Lamtoro News, ŋa kumaasi niŋ jee la ko Banjul OIC summit in limbo. Asan Sala wo le ye a safee. I be a safee kaŋ waatoo meŋ na ko Banjul meŋ ye a loŋ ko wo lemu Gambia bankoo kaŋ ti, itelu le ɲanta ke la moolu ti meŋ ye a loŋ ko Organisation of Islamic Cooperation, niŋ i ye wo moyi, wo lemu misilime bankoo Islamankoolu la kafu baa, doolu ka a kumandi OIC la. I ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka jiyaaroo ke wolu la kuntonkoolu la ko baŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ ɲinaŋ saŋo ye a yitandi. Bari i ko hani ka naa tuku saayiŋ na, luŋ maŋ landi, luŋo miŋ ye a loŋ ko i be a fo la de, ɲiŋ bembaa be ke la Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ de, a ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ ate ɲiŋ OIC la alifaalu meŋ ye a loŋ ko wo le tambita i ɲaato, wo le mu i la secretary general miŋ ye a loŋ ko wo le Hassan Ibrahim Taha ti. I ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta a naata naŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ ne arajuma luŋo, kabiriŋ ate futata bankoo ɲiŋ kaŋ. I ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko President Adama Barrow, a ye a beŋ State House ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ ate ɲiŋ SG Taha, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye a fo de ko OIC bankoolu bee, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be Gambia bankoo ɲiŋ kooma le, puru ka i faasaa, ka a je Gambia bankoo ɲiŋ i si ɲiŋ beŋo ɲiŋ i si a jiyaa ye a yitandi. I ko wo ɲaama ate ɲiŋ secretary general, miŋ ye a loŋ ko wo le OIC faŋo la kuntonkoo ti, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a naata bankoo ɲiŋ kaŋ kumpa boroo la, i ko i ye a samba murumburuŋo la dinkiraa to daamiŋ ye a loŋ ko i ka wo le kumandi conference center la, wo le beŋo ɲiŋ faŋo ɲanta ka ke daamiŋ, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a samba jee le ye a yitandi. I ko wo ɲaama fanaŋ niŋ i ye a jiibee, ate ɲiŋ project o ɲiŋ i ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta OIC la secretariat, miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a samba murumburuŋo la, ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to beŋo ɲiŋ ɲanta ke la daamiŋ ye a yitandi. Press release miŋ ye a loŋ ko i ko a fintita June karoo tili 17, m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, meŋ ye a siiɲe wo le mu Fali Fadera ti. I ko ate le mu kuntiyo ti, niŋ i naata kibaari janjaŋo la fannaa la, ate ɲiŋ dookuu bundaa to meŋ mu OIC Banjul secretariat ti. I ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fo de ko OIC la ɲiŋ secretary general, a la naa Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, a be siloo wo le la ka a je faŋ ko jiibeeroo ye ke, aniŋ fanaŋ ka luŋo ɲiŋ ka a jiibee, luŋ jumaa le be beteyaa la Gambia fee, puru ka a je ko ka ɲiŋ beŋo ɲiŋ ka a jiyaa bankoo ɲiŋ kaŋ ye a yitandi. Lamtooro News kabiriŋ i be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko Fali Fadera i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye ate kumandi le, ka a ɲininkaa meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ, ka a fo a ye ko de, misilimoolu la ɲiŋ bankoolu la ɲiŋ bembaa, miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ke la Gambia ɲinaŋ saŋo, luŋ jumaa i ye wo le landi, puru ɲiŋ beŋo ɲiŋ ye ke? Bari kabiriŋ a be a jaabi kaŋ waatoo meŋ na, a ko a ye de i maŋ luŋ loŋ de, hani ka naa tuku saayiŋ na, luŋo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ beŋo be ke la Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ ye a yitandi. I ko ate be a fo kaŋ kibaari talaa ye waatoo meŋ na, a ko niŋ i ye a jiibee faŋ a ka munta beŋo ɲiŋ puru ka a luŋo londi, a ka ke meŋ ti wo le, moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ, aniŋ mennu be ɲiŋ kafoo ɲiŋ kono, wolu le ka i buloo duŋ ɲoo bulu ye kacaa, ka a jiibee bankoo meŋ be a jiyaa la, i be luŋ jumaa le tomboŋ na ye a yitandi. Mister Fadera i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a be a fo kaŋ, a ko Gambia mu banku le ti miŋ ye a loŋ ko i be pareeriŋ ne puru ka ate ɲiŋ OIC ka a jiyaa bankoo ɲiŋ kaŋ a yitandi. Bari a ko wo bee ɲaama fanaŋ de, niŋ a tara nuŋ ko de, i ye waatoo dii i la meŋ ye a loŋ ko a konoo fanuta domandiŋ, wo le be beteyaa la Gambia bankoo to ye a yitandi. I ko ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko Gambia bankoo de, i keta moolu banku ti miŋ ye a loŋ ko, ate ɲiŋ OIC meŋ mu misilime bankoolu la ɲiŋ kafu baa ti, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ɲanta ka ate ɲiŋ beŋo jiyaa sanji 2 koomanto, wala sanji 3 koomanto, meŋ mu 2019 ti. Bari i ko wo bee ɲaama faŋ, beŋo ɲiŋ a naata baayi Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, i naata a samba Saudi Arabia puru wo le ye jiyaaroo ke a la ye a yitandi. I ko asked about the Gambia's level of preparedness. Kabiriŋ i ye ate ɲininkaa, Gambia bankoo la parendiroo a be ɲaadii le, meŋ be dendiŋ sila dookuwolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be ke la keeriŋ, puru ka a je ko siloolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka taa beŋ dulaa to, wolu la parendiroo ɲiŋ a be ɲaadii le. I ko Fali Fadera kabiriŋ a be a jaabi kaŋ, a ko a ye ko dookuwo ɲiŋ de, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ loori feŋolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le be keeriŋ, wala looroo miŋ ye a loŋ ko wo le be keeriŋ, fo siloolu la karoo la le mu baŋ, wala buŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be loo kaŋ baŋ, ate ɲiŋ dookuwo wala ndo beŋo ɲiŋ puru ka a jiyaa, a ko a ye kari 14, a ka munta a ɲanta a wuccoo ɲiŋ mu wo le ti, janniŋ a be baŋ na. Wo ɲaama faŋ de, kari 5 wo le tambita, moo si a fo dookuwo ɲiŋ a ka munta a la first phase ɲiŋ, a ka munta wo le banta de. Bari a ko a ye ko de ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta niŋ i ye waatoo dii ate ɲiŋ Gambia bankoo la domandiŋ ke, wo le be beteyaa la de. I ko wo le faŋo ye a saabu Lamtooro News be ɲininkaaroo la de. Bayiri i ko saayiŋ a ye sondeme sikoo sii le, fo hani saayiŋ Gambia bankoo, itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ OIC ɲiŋ, i be a jiyaa la le baŋ fo i maŋ taa jiyaa la, a ka munta kibaari talaa be ɲininkaaroo la. Bari i ka meŋ yitandi, wo le ko OIC la secretary general miŋ ye a loŋ ko wo le mu i la keebaa ti, a naata Gambia le de. Bari i ko wo bee ɲaama, hani fo bii, luŋ maŋ londi, luŋo miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta ɲiŋ beŋ kummayaariŋo, a be ke la bankoo ɲiŋ kaŋ waati jumaa la. Kabiriŋ i ye a fo, i ko Gambia mu banku le ti miŋ ye a loŋ ko koomanto, a ɲanta ke la nuŋ jee le, bari a maŋ naa ke de. Fo i naata a ke Saudi Arabia, i ko hani saayiŋ i maŋ luŋo londi. Bari ŋa diyaamu moo ye miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta a nana kumata ɲiŋ kuwo la de, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Gambia la parendiroo la, ka a fo faŋ wo meŋ be dendiŋ puru ka ɲiŋ OIC ka a jiyaa bankoo ɲiŋ kaŋ. Hani a tara nuŋ ko contract wolu diita puru dookuwo ɲiŋ a ye kumaasi anduŋ a be keeriŋ ne. Parendiroo ɲiŋ fo a ye a yitandi le ko Gambia be banku le ti miŋ ye a loŋ ko i be siloo kaŋ ne puru ka ate ɲiŋ beŋo ɲiŋ jiyaa baŋ. Ŋa diyaamu Mister Demba Ali Jawo ye miŋ ye a loŋ ko a nana keta minister ti meŋ ka jiibeeroo ke kibaari janjaŋo la fannaa la President Barrow la mansakundaa kono. Niŋ a ye a la telefonoo taa ŋa a dundi kibaaroo kono. I be live King FM Radio 94.7, Honorable. Abaraka baake, Ibrahima. Very good. A ka munta OIC, miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka ɲanta ka ke Gambia bankoo kaŋ ɲinaŋ saŋo. Hani fo saayiŋ i ye a yitandi ko i maŋ luŋ londi, luŋo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ beŋ kummayaariŋo be ke la Gambia. I la korosiroo to, Gambia fo i be pareeriŋ ne puru ka ate ɲiŋ beŋo ɲiŋ jiyaa ɲinaŋ taa, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i nana ye a fo le ko i be a jiyaa la, a maŋ naa bula? Abaraka baake, Ibrahima. Nte si meŋ fo noo doroŋ ne, Gambia moolu bee be duwaa la puru mean, summit ye ke jaŋ. Parce que, I mean, Gambia la bankoo la nafaa le. Ntolu bee ye a je, you know, i be dulaalu bee to, siloolu be dadaa la, you know, feŋ doolu be dadaa kaŋ Gambia, wo bee mu Gambia la nafaa ti. Bari a be temboo meŋ to, a maŋ possible Gambia si ɲiŋ summit host noo in 2022. Because meŋ tuta 2022, 6 months only, I mean, kari 7 le tuta jee. A maŋ possible ɲiŋ siloolu bee ye pare, aduŋ i ko i ɲanta five star hotel fanaŋ loo la. Wo maŋ dati faŋ. You know, hani i be tambi la, a tondi, conference center to. I be a je la, a bundaa be ɲaameŋ. Definitely, OIC maŋ pare daal, a maŋ pare. Wo a maŋ possible a si pare noo ɲinaŋ. A ka munta OIC la Secretary General, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a naata naŋ Gambia la, daameŋ ye a loŋ ko a niŋ President Barrow faŋo benta. Bari i maŋ hani fo saayiŋ, i maŋ luŋ londi puru ka a fo beŋo ɲiŋ a be ke la waati jumaa le, bayiri ko siloolu le be jee walla kacaalu le be jee, miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ke la. Bari i la diyaamulaa ye a fo ko hani a naata ye kenendiŋ dii Gambia la, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be bankoo nafaa la. Puru ka a je Secretary General a ye naa naŋ jaŋ, bari a maŋ kuma ka a fo, walla to a maŋ yitandiroo ke ka a fo luŋo miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la beŋo la luŋo ti Gambia jaŋ. Wo ye muŋ ne firi ite ye? A ye meŋ fee wo le mu, maybe, Secretary General a naata assessment le ke la puru ka a jiibee kuwolu be temboo meŋ to. Niŋ a muruta, maybe itolu be meeting o ke la ka decision ke. Bari a be ɲaameŋ teŋ, a maŋ possible Gambia si a host noo this year. I mean, feŋ fula le ɲanta ke la jee. One, i ye time dii a la, a si tambi 2022 la, you know, maybe next year, waranto saŋ koteŋ, waranto i si a fo ko i be summit o ke la jaŋ, yara ɲiŋ feŋo bee maŋ pare, siloolu maŋ pare. Aduŋ nte maŋ jiki wo si ke noo, because niŋ moolu bota naŋ airport, jee niŋ ka futa conference center be daameŋ, niŋ i ye wo jiibee, definitely, i te ɲiŋ important guest naati noo la puru ka i taamandi wo siloo to. Fo i ye pare, fo at least siloo ye pare. Aduŋ siloo te pare noo la ɲinaŋ. So, I mean, meŋ be ke la wo to, either i ye a postpone fo saŋ koteŋ, waranto i ye a bondi jaŋ, i ye a samba dulaa jamaa, dulaa doo to. Bari definitely a be ɲaameŋ teŋ, Gambia maŋ pare puru ka a host in 2022. I la miiroo fee, muŋ ne be responsible la, walla muŋ ne be a saabu la, daameŋ ye a loŋ ko fo i ye mantaa beŋ foloo dii la le, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ naa wo ke noo, i ye meŋ fo wo lemu parendiroolu ɲiŋ a ka munta i maŋ kita. Puru ka a je ko i ye mantaa beŋ fulanjaŋo dii la, hani bii parendiroolu maŋ futa komi i ɲanta ka futa ɲaameŋ. I la koroosiroo to, muŋ ne maŋ kita, puru ka a je ko lafa ka meŋ, moolu be meeta meŋ batu la, puru ka ɲiŋ beŋo ɲiŋ jiyaa jaŋ, puru a ye sabati, a ye ke noo Gambia jaŋ, muŋ ne maŋ kita? Well, i ye a loŋ a be daameŋ, i te OIC local secretary, i te i blame noo la. Aduŋ, i te maybe Gambia mansakunda fanaŋ blame noo la, because itolu maŋ wo kodoo soto puru ka ɲiŋ feŋolu bee dookuu. I depend-ta mu outsider la puru yaa, niŋ kodoo maŋ naa on time, definitely, kuwolu te pare noo la on time. Bari itolu ɲanta meŋ ke la, i ɲanta tooɲaa le fo la moolu ye ko, meŋ be keriŋ, i ɲanta wo le, i maŋ wo fo moolu ye, i be a fo la moolu ye ko teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ, a si possible. Bari a te possible noo la, ntolu bee ye a loŋ ne a te possible noo la. Probably itolu ye la, a tondi, ye la excuse o soto le, meŋ ye a tinna a maŋ ke, a maŋ possible noo. Maybe wo genuine-ta, bari i ɲanta wo le fo la moolu la. Bari ka a fo moolu ye ko a be ke la ɲinaŋ. Definitely, moolu bee si a loŋ ko a maŋ possible a si ke noo ɲinaŋ. So, niŋ ŋa a tara nuŋ ko Gambia, i maŋ OIC, a ka munta beŋo ɲiŋ, i maŋ a jiyaa ɲinaŋ saŋo, m be muŋ foo le soto la wo karoo ɲiŋ na? Well, wo te, of course, I mean, saayiŋ i ye projectolu commencé le. Projectolu, hani summitoo maŋ tara jaŋ, nte ŋa a miira projectolu wolu be continue la le. Aduŋ Gambia meŋ, I mean, i ye wo le duwaa. Hani summitoo maŋ ke Gambia jaŋ, bari ɲiŋ projectolu meŋ commencé jaŋ, wo si continue, wo si ke noo. Wo mu bankoo la nafaa le ti daal. Although ntolu bee duwaata le puru summitoo ye ke jaŋ. Bari niŋ a maŋ ke noo jaŋ fanaŋ, niŋ ɲiŋ projectolu continue-ta, wolu dadaata fo a pareeta, wo Gambia le gaɲeta wo to daal. Yeah. All right, a baraka baake, Honorable. Thank you. A baraka baake. Demba Ali Jawo, m be diyaamu kaŋ wo le, miŋ ye a loŋ ko a ka comment walla de ka miŋ ye a loŋ ko a nene keta nuŋ minister ti miŋ ka jiibeeroo ke kibaari janjaŋolu la karoo la, kibaari taalaa le fanaŋ mu a ti. Kibaari taalaa le fanaŋ mu a ti, wo le be wo kuwo doolu seneyandi kaŋ, meŋ be dendiŋ OIC la summit la walla bembaa ye ɲanta meŋ ke la bankoo kaŋ jaŋ. Biriŋ m bota wo interview to, ŋa kibaari ketuulu fanaŋ cika ka a juubee wolu niŋ meŋ wulita. Foroyaa newspaper, m be a daa muta la wo le la, i la kibaari taalaa Nelson Manneh, ate le ye ɲiŋ safee. Ko polisoolu la diyaamu noomalankoo meŋ mu deputy spokesperson ti Gambia Police Force, Inspector Alieu Jamanga, a ye ɲiŋ sabatindi Foroyaa kibaari bundaa ye ɲiŋ weekendoo meŋ tambita. A ko police kundaa ye moolu doolu arrest le Kombol Wellingara. A ko daliiloo meŋ ye a tinna i ye i arrest faŋ, wo le mu fitinoo ti meŋ keta Kermode Ali, wo saatee fuloo to meŋ ye a loŋ ko kiliŋo be Gambia, kiliŋo be Senegal, meŋ keta jee, a yitandi kumakaŋo to. Polisoolu la diyaamu noomalankoo hani saayiŋ a be continue kaŋ. A ka a taa sabatindi la noo, moo jolu le ye wolu le arrest foloo. A ko bari ɲiŋ seneyaata a ma ko de arrestoo keta le, anduŋ i ye i samba daameŋ faŋ wo le mu Gambia walla Banjul Police Station o to, anduŋ i ye tuumiroolu dii i kaŋo la le faŋ, meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ i be meŋ batu kaŋ wo le mu ka i fintindi kiitiyo ɲaatiliŋo la, polisoolu la ye a yitandi kumakaŋo to. A naata ɲiŋ police walla ɲiŋ kibaari bundaa, a naata i liimaaniyandi, a ko de, a be muru la ne kaŋ ne niŋ a taata a ye a sabatindi moo jolu le mu ɲinnu ti. A ko bari meŋ kummaayaata walla meŋ ye a loŋ ko wo le sabatita saayiŋ teŋ, i ye moolu arrest le anduŋ tuumiroolu i ye i dii i kaŋo la le, ate mee la i be i fintindi la kiitiyo ɲaatiliŋo la, meŋ be dendiŋ wo fitinoo to dulaa to, a ye a yitandi. Inspector Jamanga a kontineeta ka a yitandi, a ko a la polisoolu fanaŋ, kuu doo fanaŋ meŋ ye a loŋ ko wo koomanto, i ye arrestoo ke moo doo la meŋ i ka a fo ko Sigar Ceesay walla Sagar Ceesay. Aniŋ ate mu moo ti meŋ ye a loŋ ko seri walla siriŋ digal la moo le mu a ti walla a la taaliboo le mu a ti, meŋ be sabatiriŋ Keleman Gay saatewo to, Muhammadu Habibullahi Seka, aniŋ Amadu walla Abdul Wahab, Jimanga saatewo to, wolu bee mu moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye i arrest le, i be Lower Salem District, i ye a yitandi kibaari taalaa la. They said the three were arranged. Ɲiŋ moo saboo doolu, i ye wolu fintindi kiitiyo ɲaatiliŋo la fo ka pare, bari kiiti duumalankoo meŋ ye a loŋ ko i ye i samba wolu to. Anduŋ i naata i musu fintindi jee, ka caajiroolu dii i kaŋo la meŋ ye a loŋ ko tuumiroolu i ye meŋ dii i kaŋo la, wo le mu conspiracy to commit felony. Anduŋ itelu keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i dammaŋo le tafawuta, i ye bankoo luwaa tiɲaa meŋ ye a loŋ ko de, i ka a fo a ye ko section 32A of the Criminal Code, Cap 10, Volume 3, Laws of the Gambia. Anduŋ i naata i tuumi fanaŋ ko i ye dulaa le jani, meŋ ye a loŋ ko i ye bankoo mara kitaaboo tiɲaa le, meŋ mu section 305 ti of the Criminal Code, subsection 8, Cap 10, Volume 3, Laws of the Gambia. N ka mennu fo a ye teŋ, wolu bee mu bankoo mara la kitaaboolu le ti meŋ ye a loŋ ko i ye ɲinnu tuumi wolu la, ko i ye wolu le tiɲaa, i ye a yitandi kibaari taalaa la. Polisoolu kontineeta ka a yitandi ko de, i ko ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le tuumi teŋ, i naata i deŋ ka walla tuumiroolu dii i kaŋo la. Arson meŋ ye a loŋ ko wo mu ka taa ɲapi moo la dulaa kaŋ ka a jani, a ko wo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko de, kiiti buŋ duumalankoo buka wo kuwo kiitindi noo. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, wo caajiroolu kuliyaata baake le, anduŋ wo ye a tinna faŋ i ye kanindiroo ke puru i ye kiitiyo ɲiŋ loo sawundi, bari i lafita ka kiitiyo ɲiŋ transfer High Court le. Bari janniŋ wo teema, polisoolu ye a yitandi ko de, ɲiŋ moolu i be remand la walla i be i sabatindi la kiitiyo walla kasoo la le, tumoo meŋ na i be bankoo la moolu batu la, fo i ye pare puru i ye i fintindi kiitiyo ɲaatiliŋo la, a yitandi. An insider in Kermode Alley. I ko moo doo bi jee meŋ ye a loŋ ko ate be sabatiriŋ Kermode Alley meŋ be Senegal, a ye a fo Foroyaa newspaper ye. A ko polisoolu keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta i la taa niŋ naa, i kuntuta wo ɲaato le de. A ko de, i la duŋ aniŋ fintoo i la ɲiŋ saatee fuloolu to, a ka munta i buka soŋ wo la. Hani i la weekly market meŋ ye a loŋ ko Mandinkoolu ka a fo a ye luumoo, i ko i buka soŋ i taa la. We are stigmatized. A ka munta ntelu, i ka ntelu jenkendi walla i ka kuu le tiliŋ n na meŋ ye a loŋ ko i buka a tiliŋ doolu la. I ka kuu le ke ntelu la meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ke la. Wo kamma la, hani n ka taa n na luumoolu to faŋo, polisoolu buka soŋ ŋa taa jee. Anduŋ n na taa niŋ naa ka munta i ka polisoolu kuntuta a ɲaato le. I be n na moolu arrest kaŋ dulaalu to taariŋ taariŋ. I ko moo doo ye a fo Foroyaa newspaper ye, wo be Kermode Alley le Senegal bankoo kaŋ, i ye a yitandi kibaari bundaa ɲiŋ na. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, ex-Lawyer Presi urge Muslim leader to stop attacking one another. Amat Jadama wo le ye a safee Standard newspaper ko meŋ ye a loŋ ko ate le mu nuŋ president ti Rawdatul Majalis. I ko ate le ye kumandiroo ke a mooɲoo misilime ɲaatonkoolu la mennu be bankoo ɲiŋ kaŋ ka a fo i ye i foɲo ka kumoolu fayi ɲoo kaŋ, anduŋ i ye i faŋ jamfandi ka kumoolu fo meŋ ye a loŋ ko a be tenkumbaliyaa naa fee la bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. Baba Abubakar Drammeh, i ko ate le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko ate le mu imam ratiboo ti Sintet, meŋ ye a loŋ ko a be Fooɲi Jaarol le. I ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko kacaa dunta a niŋ Standard teema, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko a la sabati dinkiraa to Brikama, ka a fo i ye ko de a ka munta diinoo la alihaaloo meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ, ka diina kuntiyolu je ka kumoo fayi ɲoo kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be fitinoo le wulindi la bankoo ɲiŋ kaŋ, a yitandi. I ko Imam Drammeh a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye a fo de, a ko niŋ i ye a jiibee faŋ a mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta a maŋ ɲiiɲaa. Puru ka a je faŋ ko misilime ɲaatonkoolu, i ka ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ka kumoolu fayi ɲoo kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. A ko ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko wo si siloo walaŋ noo le puru ka tenkumbaliyaa naa fee naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee de, alihaaloo ɲiŋ be ɲaameŋ, wo le mu kuwolu be wajabi kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ ne, a yitandi. Anduŋ a ɲanta ka moo bee suula le, anduŋ faŋ niŋ i ye a jiibee, moo te a fo noo la ko de, niŋ ɲiŋ alihaaloo ɲiŋ a tententa, a ka munta a si fitinoo wulindi noo bankoo ɲiŋ kaŋ ne, meŋ ye a loŋ ko moo te a daŋo bondi noo la, a yitandi. You hear some of the preachers, i ye moo doolu moyi meŋ ye a loŋ ko wolu mu kawandilaalu le ti. I ka i moyi ka i mooɲoo kawandilaalu, i ka i silandi fo ka i niyo silandi, a yitandi. A ko ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta jaahaloo warata baake, Imam Drammeh ye a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la ko misilimoolu tammaalu, wolu le mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be ɲoo jalayi kaŋ, i be kumoolu fayi kaŋ ɲoo kaŋ, Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee faŋ, Katolikoolu la karoo la niŋ i taata wo to, walla meŋ ye a loŋ ko wolu le mu Kirisitiyanolu ti. A ko wolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta fataŋ fataŋolu be i teema le. Bari wo ɲaama faŋ, i nana ɲaa buka i je, i ye ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be kumoolu fayi la ɲoo kaŋ, i be ɲoo dooyaa la, a yitandi. I ko Baba Drammeh meŋ ye a loŋ ko seasoned diplomat le mu, i ko a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a ye a fo de. I ko a ye a yitandi jee. A ko niŋ i ye a jiibee faŋ, a ko kuma walla niŋ i ye a jiibee, kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka kacaa, moolu ɲanta ka moolu kawandi kuwolu meŋ na, wolu maŋ tara mankiriŋ bankoo ɲiŋ kaŋ de. A ko bayiri niŋ i ye a jiibee, moo doolu be jee wolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko tuubi kutoolu le mu i ti. I dunta diinoo kono a maŋ mee, puru ka a je ka wolu kawandi, ka siloo yitandi i la. A ko wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a be bankoo kaŋ ne, moo si wo ke noo le, a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee faŋ, kawandilaalu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka moolu karandi i be Ala batu noo la ɲaadii le, mennu ye a loŋ ko wolu le be n na kaabiiloolu kono, ka diinoo faramansandi jee, aniŋ ka a barakandi jee, a ye a yitandi. A ko wo bee ɲaama fanaŋ, moolu mennu ye a loŋ ko wolu le maŋ ke misilimoolu ti, ka taa wolu kaŋ ka i maakoyi, ka i tuubindi puru i ye ke misilimoolu ti, Bawa Drammeh be a fo kaŋ. I ko wo ɲaama kabiriŋ a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko ŋa moolu soto ali si hekaru, mennu ye a loŋ ko a ka munta, wolu ka mammaŋ meŋ na, wolu mu cagoolu le ti, walla i ka feeyaa, i ka wo le ke. Wo ɲaama faŋ i be a tara la ko fondinkewolu bi jee, miŋ ye a loŋ ko wolu ka ɲiŋ siiramaa feŋolu, i ka wolu le waafi. Fo walla i ka a miŋ faŋ, doolu be dolomiŋ kono, doolu be jee i be moolu la buŋolu kati la i kaŋ suutoo, i be suuɲaaroo ke la jee. A ko ɲiŋ bee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko i si a kawandi noo le, ka moolu fatandi a la, a ye a yitandi. Doolu be jee wolu be ɲoo faa la, aniŋ kuu koteŋolu miŋ ye a loŋ ko i be a ke kaŋ ɲoo la, mennu maŋ ɲiiɲaa, a ye a yitandi. You should talk about those things. Wolu le mu kumoolu ti miŋ ye a loŋ ko ali ɲanta ka wolu le fo, a ye a yitandi. Ali ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta ŋa kuu kawandi, aniŋ ŋa moolu kawandi, ka a je ko mennu ye a loŋ ko wolu le maŋ tara sila kende kaŋ, ka i kawandi, aniŋ ka i konoto diyaa, puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i si ke misilime kendoolu ti, a ye a yitandi. A ko wo le be beteyaa la, puru ka tambi ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko ali be kumoolu fayi la ɲoo kaŋ, ali be ɲoo dooyaa la, a ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ on the contentious issue of Ahmadis, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ kuu la miŋ ye a loŋ ko a coocoo be warariŋ baake. Ko imam miŋ ye a loŋ ko faŋ, wo le Imam Baba Drammeh ti, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo de, meŋ be dendiŋ Ahmadiyaalu la kuwo la, a ko a be kumandiroo ke la, ka a fo ko ŋa sabari, ŋa ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa soŋ puru n niŋ moolu ye sii, tubaaboolu ka meŋ kumandi coexistence la, a ye a yitandi. A ko ŋa meŋ loŋ wo lem, ka a fo ali ye ko de, ntelu miŋ ye a loŋ ko mu misilimoolu le, ɲanta ka laa meŋ na wo lem tolerance ti, ka sabari ɲoo ye, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, n na miirali ɲaalu ɲanta ke la kiliŋ ti de. Bari waatoo bee la, n kana ke ɲoo ti miŋ ye a loŋ ko n be ɲoo tiɲaa la, n be ɲoo jalayi la, a ye a yitandi. N na miiroo mu meŋ ti wo lem, ntelu misilimoolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko kayiroo ɲanta ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa loo wo le kaŋ. Anduŋ fanaŋ ka a je faŋ ko ka tenkuŋo sabatindi. Moolu miŋ ye a loŋ ko i niŋ i maŋ tara kuu kiliŋ, ali si tara sabatiriŋ, a ye a tara nuŋ ko ali maŋ futa ɲoo ma, a ye a yitandi. We are all Gambians. Ntelu bee mu Gambianoolu ti, anduŋ wo ɲaama faŋ a ka munta, n maŋ ɲaŋ ka kuu ke meŋ ye a loŋ ko faŋ a be ntelu mantoora la. Bayiri niŋ i ye a jiibee faŋ, ntelu be taa determine noo la, walla ntelu loo dulaa yitandi noo la, ka a fo faŋ ko, kaari de a be ɲiŋ siloo meŋ kaŋ, niŋ a faata a bi taa arijana le, walla ntuma jahannama, a ye a yitandi. Nobody knows that except Allah. Moo maŋ a loŋ niŋ meŋ faata siniŋ saama i bi taa daameŋ. Meŋ ye wo loŋ wo mu Ala dammaa le ti, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ntelu ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a kata, anduŋ waatoo bee la ŋa tara baluuriŋ ɲoo kaŋ, kayiroo niŋ hadamadiŋyaa ɲiŋ kono, aniŋ ɲoo fahaamoo kono, a ye a yitandi. Let us follow the tradition of our forefathers. Ŋa ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta ŋa waatoo bee la, ŋa tara kafuriŋ ɲoo kaŋ, n na forefathers walla meŋ ye a loŋ ko wolu le mu muɲoolu ti, ŋa wolu tara siloo meŋ kaŋ, n fanaŋ ŋa ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa tara baluu kaŋ wo kaŋ, ŋa misilimoyaa londi bankoo ɲiŋ kaŋ, ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a be beteyaa la, a ye a yitandi. Drammeh kabiriŋ a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko, a ko almaamoolu la alihaaloo bankoo ɲiŋ kaŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, a ye a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la ko, diina ɲaatonkoolu ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, suweŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i la kuwo ɲiŋ jarita hakkili tuwo la le, anduŋ moolu ɲanta ka i suutee le, aniŋ ka i maakoyi fanaŋ, a ye a yitandi. Bayiri a ko niŋ i ye almaamoolu jiibee, ɲiŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, dookuu kende baa, i be wo le ke kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, a ye a yitandi. Almaamoolu diina ɲaatonkoolu, a ko i la loo dulaa bankoo ɲiŋ kaŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, a ye a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee, almaamoolu waatoo jamaalu bi jee, moolu ka i kumandi, puru i ye naa tambi beŋ kummaayaariŋolu ɲaato, meŋ je ko kulliyo, futuu sitoo, saŋo, aniŋ fanaŋ ko, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be dendiŋ wo fannaa siifaalu la. Moolu ka i kumandi, puru i ye tambi wo kuwo ɲaato, diina kuwolu bankoo ɲiŋ kaŋ, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, almaamoolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, a ka munta maximum attention. Moolu ɲanta ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko, ka i ɲaa londi i kaŋ, anduŋ a kana daŋ wo dammaa la, puru ka a fo mansakundaa le be almaamoolu la loo dulaa suutee la. Bari hani kaabiiloolu kono, aniŋ saateewolu kono, i be daameŋ, i ɲanta almaamoolu kummaayandi la le, ka i la loo dulaa fanaŋ suutee, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ yitandi, wo le ko meŋ ye a loŋ ko ate le mu nuŋ président ti Rawdatul Majalis, i ko a ye misilime ɲaatonkoolu kumandi de, a ko i ye fata puru ka kumakaŋolu fayi ɲoo kaŋ, a fintita Standard bala. A fintita Standard bala, biriŋ m bota jee m bi taa The Monitor, kibaari kayitoo meŋ ye a loŋ ko a be m buloo kono jaŋ, i la kibaari taalaa Fatima Sidi Kane ate le ye a safee. I ko jaatakendeyaa la dookuulaa doolu, i ka a fo meŋ ko Association of the Public and Environmental Health Workers, jamaa ye i loŋ public health workers. I ko hani saayiŋ i la balambayaa i be a continuer kaŋ ne, i ka a fo meŋ ko sit down strike, i ko i te taa dookuwo la. Hani saayiŋ i maŋ i joo i la alawansoo la i ɲanta i joo la meŋ na. I naata ministry bundaa meŋ marata jaatakendeyaa la, i ye i tuumi ko de, i niŋ i ye laahidoo meŋ taa, i maŋ a fulfill walla i maŋ laahidoo ɲiŋ timmandi, wo ye a tinna faŋ itelu te taa dookuwo la, i ye a yitandi kibaari taalaa la. Biriŋ a be diyaamu la Monitor newspaper ye, Nuha Fofana, meŋ ye a loŋ ko ate mu président ti ɲiŋ kafoo kono, a ye a la jukilatoo yitandi ministry bundaa la meŋ marata jaatakendeyaa la. A ye a fo i ye faŋ, a ko ɲinnu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i la laahidoo i ye meŋ taa walla i ye meŋ fo i niŋ itelu, i maŋ a timmandi de. Hani saayiŋ i maŋ i la alawansoolu joo, wo kamma la, i ye laahidoo meŋ taa ko niŋ Mee karoo faadulaa maafaŋo, 2022, i be i la alawansoolu joo la, hani saayiŋ i maŋ i joo, i ye a yitandi kibaari taalaa la. The Ministry of Health failed us. Ministry of Health meŋ marata jaatakendeyaa la, i maŋ ntelu, walla niŋ i ye meŋ fo i maŋ a ke, hani saayiŋ de, niŋ i ye laahidoo meŋ taa ko i be n joo la Mee karoo faadulaa, i maŋ soŋ wo jooroo ke la, Nuha Fofana ye a yitandi. Hani saayiŋ biriŋ a be continuer kaŋ ka a yitandi, a ko itelu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko de, i ye task force le londi miŋ ye a loŋ ko, wolu le niŋ ɲiŋ te diyaamu la, meŋ ye a loŋ ko wo le mu mansakundaa ti. A ko kamma la, allowanceolu meŋ ye a loŋ ko i ɲanta wolu le joo la, meŋ ye a loŋ ko i maŋ a joo hani saayiŋ, wolu le mu risk allowance ti, speciality allowance, aniŋ koteŋ kuwolu meŋ be wolu kono, HND allowance, BSc and masters, wolu bee mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ɲanta i la allowance wo dii la i la. Aniŋ fanaŋ, risk official meŋ ye a loŋ ko wolu le be dookuwo la ɲiŋ dulaalu to, mennu be ko airportolu to le mu baŋ, poroo to le mu baŋ, walla cross dulaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu borderlu ti, wolu bee mu allowanceolu le ti meŋ ye a loŋ ko i ɲanta a dii la, hani saayiŋ i maŋ a dii i yitandi. According to him, biriŋ ate be diyaamu la, a ko ɲiŋ task force meŋ ye a loŋ ko i ye a londi teŋ, wolu Bari ko biriŋ i ye wo ke aniŋ saayiŋ teema, hani saayiŋ i maŋ kese bondi noo jaba to, mansakundaa maŋ i joo noo. I niŋ i ye laahidoo meŋ taa puru ka i la allowanceolu joo, Mee karoo faa dulaa maafaŋ, i ko i maŋ wo fanaŋ joo, i ye i la laahidoo tiɲaa meŋ bota Ministry of Health le. Wo kamma la, i ko i ye sinfaa fulanjaŋo le taa koteke, meŋ ye a loŋ ko i ko i be sii la, i te taa dookuwo la, niŋ a tara Ministry of Health meŋ ye a loŋ ko i be i tuumi kaŋ, niŋ i maŋ i la promiseolu walla i la laahidoolu, niŋ i maŋ a timmandi ka i joo, itelu fanaŋ te taa dookuwo la, i ye a yitandi The Monitor la. Hani bii doroŋ ka tenteŋ kibaaroo la, ŋa taa Upper River Region meŋ ye a loŋ ko wo le mu Basse tundoo kaŋ ti, foroyaa ɲiŋ be jee meŋ mu Lamin Fati ti. Niŋ ŋa a soto ŋa a dundi kibaaroo kono, daameŋ ye a loŋ ko senoo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a juloo be kontindiŋ wo fannaa, wo maafaŋo ɲiŋ ne. Moolu be ke kaŋ moolu ti meŋ ye a loŋ ko i bi taa kaŋ i la kunkoolu to, puru ka dookuwo damuta kabiriŋ samaa kumaasita. Ŋa diyaamu a ye, niŋ a tara nuŋ ko ŋa a soto ŋa a dundi. Mutata ɲiŋ waatiŋolu kono, walantuma koomanto domandiŋ ke, daameŋ ye a loŋ ko senelaalu mennu be Basse tundoo ɲiŋ kaŋ, i ye kumaasiroo ke, puru ka fiiroo ke wo maafaŋo ɲiŋ na. Senelaalu mennu bi jee, i ka muŋ ne fo i ye ɲinaŋ samaa la kuwo to? Well, ɲinaŋ samaa daal, tenteŋ foloo jiyo be tirindiŋ, foloo jiyo be naa kaŋ ne, komi moolu ye a jiibe ɲaameŋ, jiyo be naa kaŋ, fiiroolu be kaŋ. Koleyaa be dulaa doolu to, daa ye a loŋ ko, meŋ ye a loŋ ko, a tara kita kuwolu be koleyaariŋ dulaa doolu to maa fanaŋ. Komi dulaa doolu, ŋa doolu visite teŋ, saayiŋ te, hani saayiŋ wolu doolu maŋ tiyoo fuyi noo, i maŋ dulaa sene noo, misi tiyoo fuyi noo, i be tarakito batuŋ la, because tarakito be dulaa mennu to fo wolu ye paree foloo, wo tumoo itelu ye a soto, fo wolu buloo ye yoora foloo. Wo conditiono be laariŋ jee, tenteŋ, tenteŋ, Basse kono, URR kono jaŋ tenteŋ. Mennu ye a loŋ ko mennu ye a loŋ ko wolu le ka tarakitoolu taa puru ka baaroo ke a la wo maafaŋo ɲiŋ na. Ŋa kibaaroolu meŋ ye a loŋ ko ŋa wolu le soto, i ko ɲinaŋ tarakitoo daa buka maa. Niŋ ŋa wo fo wo le mu a daa koleyaata baake. Meŋ be a koleyandi kaŋ senelaalu bulu puru i si tarakitoo soto noo ka baaroo ke a la. Ɲiŋ kibaaroolu la tooɲaayaa be ɲaadii le? Haa, na tarakitoolu daa be koleyaa le, bari wo n si a fo noo ko moolu ye wo jikilee, niŋ i ye a je ko moolu ye wo jikilee, because komi ŋa a juubee, buloolu la kuwolu be koleyaariŋ ɲaameŋ bankoo kaŋ teŋ. Niŋ i naata fueloo la karoo la, essence la karoo la, a be koleyaariŋ ne, ŋa a loŋ essence, gas, tarakitoo fanaŋ ka gasoiloo le use. So there is no doubt ka a fo ko ɲinaŋ a te koleyaa la. Right now, tenteŋ, n ka a moyi dulaalu mennu bee to jamaa, ka a fo ko hectare mu 600, wo le mu 600. Acre kiliŋ mu 600 le ti, puru niŋ i be a kobi la moo ye. Tenteŋ teŋ foloo, wo price wo le be keeriŋ teŋ foloo, n ka wo le moyi foloo, wo le be taama kaŋ. Jambandoo, meŋ ye a loŋ ko koomanto a fintita ko mansakundaa ko i ye a daa talaa la, ka bo dalasi 2500, ka naa fo i naŋ dalasi 2000. Senelaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be tundoo ɲiŋ kaŋ, i ka muŋ ne fo i ye meŋ be dendiŋ ɲiŋ daa talaaroo la mansakundaa ko i ye meŋ ke? Yaa, biriŋ waatoo meŋ na kumakaŋ ɲiŋ funtita ka a fo ko ɲinaŋ jambandoo be saŋ na 2500 le la. A diyaamoo siyaata baake, senelaalu diyaamuta a kuwo la baake, komi a keta i bulu jikilatewo ti baake. Because seruŋ niŋ i ye a juubee a santa 750 le la, 700. Saayiŋ niŋ i naata a juubee, a taata fo 2500, moo be a fo la ko ɲaa naanita le koteke. So wo ye moolu jikilatee, a ye moolu barandi baake. Yoo, bari be ɲiŋ waatoo, komi i ye a fo ɲaameŋ, ɲiŋ waati labaŋ kono, mansakundaa la finti ka a yitandi ko itelu ye i buloo dundi jee puru ka nootalaa senelaalu ye jee. Wo le mu ɲiŋ ti ko saayiŋ, jambanoo ka wuli fulanti 500 ɲiŋ, mansakundaa be duŋ na wo la. Komi niŋ ŋa a faamu, i ye a subsidize ɲaameŋ. Yoo, bari wo fanaŋ hani saayiŋ, komi senelaa doolu mennu ye a loŋ ko nte niŋ i diyaamuta, aniŋ mennu ye a loŋ ko ŋa i la kumoolu moyi, i ka meŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko hani saayiŋ i maŋ baŋ a la, kaatu niŋ i ye a juubee 500 dammaa, mansakundaa be duŋ kaŋ wo le la. So, niŋ i ye a compare aniŋ seruŋ taa to, so i be a juubee la ko fenkoo space baa le be jee. Niŋ moo doo be diyaamu kaŋ, ate ye meŋ fo n ɲe, a ko n ɲe ko ŋa a ɲininkaa jambandi kuwo ɲiŋ na, a ko n ɲe ko ate kay ɲinaŋ jambandi kuwo ate maŋ wo bula a la programme kono. Biriŋ ate ye jambandoo price o moyi, ate maŋ wo bula a la programme kono. Hani niŋ a ye a tara i ye a tara saayiŋ teŋ fo 2000, wo maŋ ke, ate wo bula a la programme. Because tenteŋ teŋ, ate be wakkili la meŋ na doroŋ, a ye a fuyi, a ye a baara. Saayiŋ niŋ a ye meŋ soto noo jee, Ala ye a harijee wo le la. Bari dalasoo wuli fula, i ye taa i ye wo dundi jambandoo kunna, meŋ ye a loŋ ko wo le siyaata hani maani boo soŋo to. Ate fanaŋ naata meŋ calculer, wo le mu ɲiŋ ti ko saayiŋ, niŋ i ye a tara misaal, ite ka hectare 6 le dookuu. Wo a fuuta ɲaa wo ɲaa, hectare 2 le dookuu, jambandi booti 6 te wo sii la. So jambandi booti 6, niŋ i ye wo calculer, ate ye a calculer 2500 le la. Wo 2500 wo be kaaɲandiŋ dalasi 15000 le ma. Saayiŋ a ko niŋ ite ye a miira ite la hectare 2 ɲiŋ kontoo dammaa, i ye dalasi 15000 saŋ, i ye wo bee saŋ engrais dammaa na le, i ye wo ke wo daa to. A taata kaati, a maŋ taa kaati, baa wo samaa senoo le mu, jiyo faŋ si taa ke noo, a te futa la. So niŋ wo problème naata finti, so a si a tara sila i la sotoo bee, i ye a bee dundi dulaa kiliŋ na, a maŋ naa feŋ ke. Bari a ko, ate ye meŋ fisayandi, wo le mu ɲiŋ ti ko 15000 niŋ a be i bulu, i ye taa i ye maanoo saŋ a la, i ye taa i ye a landi i la sitoo kono. At least i ye samaa dookuu teŋ. Niŋ i ye a tara a taata fee, awa, wo la a si a tara i be jikiriŋ i la maanoo la. Niŋ a taata duŋ fanaŋ, in case a maŋ taa, samaa naata naa beteyaa wo fanaŋ kaŋ, hani saayiŋ wo be ke la i la fandaa le. Wo le si a tara i ye taa 15000 bee taa i ye a duŋ fertilizer kunna, a maŋ naa kaati. So, senelaa miŋ ye a loŋ ko wo le ka ɲiŋ fo ite ye, fo i ye a jiki le ko wo booɲoolu be tara la siyaariŋ wo maafeŋo ɲiŋ ne la, meŋ ye a loŋ ko ite lafi la ka jambandoo ke la fiifeŋolu kaŋ, bayiri itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye maani saŋo le fisayandi wo ti. Yes, wo moo jamaa le fanaŋ ye wo fo, meŋ maŋ ke ate ti, moo jamaa le ye a fo, because komi n ka meŋ fo teŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i ye maani bootoo juubee saayiŋ, niŋ a siyaata 1600 le mu, 1500. Saayiŋ, jambandi bootoo be 2000. So, i ye a juubee ko jambandi kuwo fele laariŋ saayiŋ, konkoo fele laariŋ saayiŋ teŋ. I ye meŋ soto, i ye taa i ye maanoo saŋ a la doo, i niŋ i la dimbaalu ye a domo. I ye goorigoori wo ɲaa, wo le fisaata, i ye taa i ye engrais saŋ, wo fertilizer saŋ, i ye naa i ye wo apply fenkoo la. Hani niŋ a tara a kaatita le, a si ke noo, niŋ i ye wo miira, ite ka meŋ bondi saŋ kono, a ka i sambandi, a ye i la baluwo ɲiŋ tilikandoo kono, a ka a jamfandi noo le dulaa to. So, itelu kili jamaa bee ɲiŋ ne yitandi ko, ɲinaŋ engrais kuu fula le mu. Doolu be jikiriŋ komi Sénégal, a si ke noo wolu Sénégal, niŋ a tara wolu la price o jiita duuma le, komi normal. I si kari cross ye taa, border to, o ya, maybe Sénégal mennu ka a smuggle noo ka a dundi jaŋ ka a saŋ. Doolu fanaŋ ye wo fo le ko, a si ke noo itelu niŋ a tara i be jambandoo sara la, i be jikiriŋ wo dulaa le ma fanaŋ. Bari a maŋ ke Gambia la karoo ɲiŋ ti. Sénégal mennu ye a loŋ ko niŋ i diyaamuta. So, a ka munta Sénégal moo si a fo i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ tara jikiriŋ, a ka mun ka a fo ko de, harvest miŋ ye a loŋ ko wo le mu, miŋ ye a loŋ ko fo wo le be dendi i la fiifeŋolu ɲiŋ, i la kumfaa dulaa to wala ntuma i la moo waatoo, a ka munta i maŋ tara jikiriŋ baake. Bayiri niŋ i maŋ jambandoo ke i la feŋo ɲiŋ kaŋ, a be ko a la beteyaa ɲiŋ jamaa bi jee, a ka tara kayiboo le to. A ka naasi le, haa, bari saayiŋ, moolu jamaa be ɲiŋ ne jee kaŋ, doolu be ɲiŋ ne jee kaŋ ko, mennu ye a loŋ ko a semboo be i la, kodoo be i bulu, wolu be a ke la. Bari mennu ye a loŋ ko itelu semboo maŋ futa wo dulaa to, wolu ye hakkiloo bo a kaŋ ne, komi ŋa a fo ɲaameŋ. Right now, komi m be meŋ fo kaŋ, n felenti Department of Agriculture le, Basse jaŋ, Basse la office, m be jee le to teŋ. Daameŋ ye a loŋ ko minister faŋo be jaŋ ne at the moment. A maŋ finti naŋ foloo, bari moolu be a batundi, a ɲanta naa la, a niŋ moolu ɲanta kaccaa soto la jaŋ. Janniŋ minister ye naa, niŋ moolu be diyaamu kaŋ, i be kaccaa meŋ fo kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, jamaa bi jee meŋ be i bulu tenteŋ, i be lafiriŋ ne ka minister je, niŋ minister naata puru i ye diyaamu a ye jambandi kuwo la, muŋ ne be i bulu jambandoo la karoo la. Because ŋa moo doo je a be diyaamu kaŋ moo la, a be a fo kaŋ ko, ali kari de, niŋ a naata ali diyaa, ali jambandi kumoo, ali wo bambaŋ a ma kende ke. Wo to ɲinaŋ jambandoo te soto la jaŋ ɲinaŋ. Ŋa moolu je, moolu be wo fo kaŋ, bari teŋ foloo minister maŋ naa foloo, moolu be siiriŋ i be a batundi. Daameŋ ye a loŋ ko a ɲanta naa la ka machine le fenke, because ŋa a je machine bondi, usinoolu niŋ peeloolu, i ye wolu le fintindi pour que jamaa le fintindi. Ŋa a moyi i ɲanta naa la wo present la senelaa doolu le ma, mennu ye a loŋ ko they are selected. So, a ka munta oversee la le. Despite a ka munta mansakundaa la fo i ye a daa talaa le, ka a bondi 2500, ka a naa fo naŋ dalasi 2000, senelaalu hani bii, they are not satisfied. I niyo maŋ laa, i maŋ talaaroo ɲiŋ, a ka munta hani saayiŋ i maŋ a suutee. No, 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 hani saayiŋ i maŋ a suutee, talaaroo ɲiŋ, i ka munta la feŋ maŋ ke jee faŋ. Feŋ maŋ ke jee, niŋ a ye a tara i la jikoo fee, niŋ a ye a tara 2500 moo, niŋ mansakundaa be a talaaroo ke la, wo a be a buloo duŋ na jee, at least. a ɲanta naa la keema le to, a ɲanta talantewo le taa la, a ye talantewo tu jee to. Bari ate meŋ taa jee niŋ kumoo si a fo noo a maŋ hani a la three quarter faŋ, sorry, a maŋ quarter faŋ sii. So ite la jeeroo to ko, wo maŋ nafaa soto, wo munta le doroŋ komi ko too le mu doroŋ, bari nafaa te a la. So hani saayiŋ a munta ko ɲiŋ moo meŋ be siiriŋ jaŋ, jambandi kuwo meŋ be daameŋ to teŋ, wo le mu i la concern ti. A la daa seloo be ɲaameŋ ma, wo le mu i la concern ti right now teŋ. Basse la agriculture main office. Lamin Fati Foroyaa la kibaari taalaa meŋ be Upper River Region, wo le be diyaamu kaŋ wo ɲaama. Daameŋ ye a loŋ ko Sénéral be i la kontaanibaliyaa yitandi kaŋ jambandoo daa la bankoo kaŋ. Jambandoo daa la bankoo kaŋ, hani saayiŋ m be tu la Basse, Lamin Fati Foroyaa newspaper ate le ye a safee ko kibaari walla kiiti bumbaa meŋ ye a loŋ ko wo le be Basse, meŋ be a ɲaato jee, wo le mu Justice Landing M Sanneh ti. Ate le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko June karoo kono, a la daamutoo la 2022, a ye moo bula meŋ ye a loŋ ko i ye a samba a la kiitiyo ɲaatiliŋo la, meŋ mu Amba Kamara ti, anduŋ i ye a tuumi nuŋ meŋ na, i ko a ye dindiŋo le forcé laaɲooyaa, i ye a yitandi kibaari taalaa la. Mister Kamara meŋ ye a loŋ ko i ye a sii kiiti buŋo la nuŋ koomanto, ate bota daameŋ, wo le mu Sandu Ɲankoy ti, ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a be Upper River Region tundoolu la, i ye a tuumi nuŋ koomanto, i ko sanji 17 dindiŋo meŋ ye a loŋ ko sunku dindiŋo loŋ, a ye wo le forcé laaɲooyaa, anduŋ wo le keta wo la harajewo sabaaboo ti, i ye a yitandi kibaari taalaa la. According to the particular of offence, kuwolu ɲinnu bee laata ɲaameŋ kiiti buŋo la, i ye a fo faŋ, i ko ɲiŋ tuumiri moo meŋ ye a loŋ ko October karoo kono, waati doolu la, aniŋ a keta saatewo meŋ to, wo le Ɲankoy saatewo to ti, Upper River Region, Gambia. I ko ate le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko de, a taata moo muta meŋ ye a loŋ ko dindiŋo le mu a ti. Anduŋ a ye a loŋ ko a dindiŋo le mu ɲiŋ ti, anduŋ wo waatoo la, daliila te a bulu, a taata a ye a ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a ɲapita a kaŋ, a ye a forcé laaɲooyaa sanji 17 sunku dindiŋo, meŋ ye a loŋ ko wo le sunta a la harajendiroo la, a ye a yitandi kumakaŋo to. According to the course of the trial, bari kiitiyo ɲiŋ biriŋ a daamutata, prosecutor meŋ ye a loŋ ko wolu le mansakundaa la moo ti meŋ poliisoolu ti, i ye seedeyaari moo naani walla luulu kumandi naŋ, puru i ye naa i ye seedeyaari jaaroolu dii, meŋ be dendiŋ ɲiŋ kuwo la, meŋ ye a loŋ ko i ye wo le naa fee kiiti buŋo la. Anduŋ exhibit, meŋ ye a loŋ ko seede jaaroolu fanaŋ, i ye wolu fanaŋ tenda walla ka i naa fee joojoo ɲaatiliŋo la walla i ye a yitandi kibaari taalaa la. The accused person also opened his defense. Meŋ ye a loŋ ko i ye wo le tuumi, i ye siloo dii ate fanaŋ na puru ka a faŋ seneyandi kiiti buŋo la, meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ diyaamuta, anduŋ ate diyaamuta kara kiliŋ ne la meŋ ye a loŋ ko be a be meŋ fo kaŋ wo le mu ka a maake bii, a maake sini. Delivering his judgment, biriŋ a be a la kiitiyo kundi la, Justice Sanneh biriŋ a ye juubeeroo ke kayitoolu la meŋ ye a loŋ ko poliisoolu ye wo le landi a ɲaato, seedeyaari kuwolu meŋ ye a loŋ ko i ye wo le landi a ɲaato, aniŋ kumakaŋolu meŋ ye a loŋ ko tuumiri moo ye wo le fo, aniŋ seedeyaari moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le naata puru ka i la seedeyaari kuwolu dii, kuwolu ɲiŋ keta ɲaameŋ i ye ɲiŋ tuumi meŋ na, ko ate le ɲapita dindiŋo kaŋ, a ye a forcé laaɲooyaa, bari a juubee a ko exhibit B, meŋ ye a loŋ ko wo le mu seede jaari foloo, tunkuŋ fulanjaŋo ɲiŋ ti. A ko biriŋ poliisoolu naata, i ye wolu naa fee, a ko i ye wolu laandi kiitiyo ɲaatiliŋo la. Ate ye juubeeroo ke jee bee, bari a ka munta sootaaroo soto jee de. Anduŋ poliisoolu maŋ balaŋ, walla poliisoolu maŋ kaŋ ɲiniŋ kiiti buŋ bulu ko meŋ ye a loŋ ko i ɲanta a fo la, walla puru ka taa DNA test la, puru ka a juubee fo tooɲaa tooɲaa ɲinnu ka ɲiŋ tuumi meŋ na, ɲiŋ dindiŋ walla ɲiŋ kewo le yeloo mu ɲiŋ ti baŋ fo a yeloo te. I ko a ko poliisoolu maŋ wo kani itelu bulu kiiti buŋo la. Anduŋ i ye seedeyaaroolu kuwolu mennu naa fee kiiti buŋo kono, joojoo le be diyaamu kaŋ de. A ko prosecutorolu, a ka munta itelu ɲanta tinkuŋo meŋ taa la, puru ka a sabatindi ko tooɲaa le mu, ɲiŋ ne ɲapita ɲiŋ kaŋ, walla ɲiŋ ne ye a forcé laaɲooyaa, fo wo le sunta a la harajewo la, a ko wo a ka munta wo maŋ ate ɲaa wasa de, joojoo be diyaamu kaŋ. Hani saa a kontineta ka ɲiŋ yitandi, a ko niŋ i ye a juubee bee, kumakaŋo ɲiŋ, walla kiitiyo ɲiŋ, biriŋ a daamuta dulaa, a ka munta seedeyaari moolu la seedeyaari diyo, aniŋ seedeyaari jaaroolu meŋ ye a loŋ ko poliisoolu ye wo le naa fee, aniŋ kuwo ɲiŋ laata ɲaameŋ, a ko wo bee a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko sootaaroo bi jee, wo ye a tinna faŋ, ate ye a consider walla ate ye meŋ je jee, wo le mu ko a ka munta wo maŋ ate ɲaa faa yitandi. The judge said the accused has maintained his innocence. A ko joojoo ɲiŋ walla moo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le tuumi, a ko kiitiyo ɲiŋ bee kono, biriŋ police station to walla poliisoolu la safeeri dulaa loŋ baŋ, fo i naata kiitiyo kono, a ye exhibit C and D, wolu bee meŋ yitandi de, i ye meŋ tuumi teŋ, a be a bambandi kaŋ ka a maake, anduŋ a loo dulaa ɲiŋ hani saa a be wo le to, a ye meŋ fo poliisoolu ye, a naata wo le fo kiiti buŋo la a ye a yitandi. A ko niŋ i ye a juubee exhibit D, aniŋ charge sheetolu meŋ ye a loŋ ko i ye wo le deŋ a kaŋo la poliisi kundaa, wolu ye meŋ karaŋ, hani saayiŋ kuu kiliŋo ɲiŋ fanaŋ, meŋ ye a loŋ ko the defiance, a la balambaliyaa, balambaayaa, hani saa a be wo le sabatindi kaŋ. A ko section 5(1) of the Sexual Offence Act, meŋ ye a loŋ ko wo le mu bankoo mara kitaaboo faŋo ti, i be a kiitindi kaŋ tunkuŋo meŋ na, meŋ mu bundaa luuloo ti a la tunkuŋ kilinjaŋo, meŋ ye a loŋ ko niŋ a tara moo niŋ moo kafuta walla i ye a forcé laaɲooyaa, niŋ a tara i ye i samba kiitiyo la, tuumiroolu meŋ ka i deŋ i kaŋo la, kiitiyo ka taa ɲaameŋ walla meŋ be a tinna ko ite le kuntuŋo ti meŋ ye a loŋ ko i ye a ke le, anduŋ a maŋ ke a la duɲoo kaŋ ti. Wolu kamma la, aniŋ kumakaŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le fota kiiti buŋo la, a ko there is no inconsistency. A be meŋ fo kaŋ walla tuumiri moo ye meŋ bee fo kiiti buŋo la, a ka munta jahasi te jee de walla i bee maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i si a fo ko a ye ɲiŋ ne fo bii walla kunuŋ a ye ɲiŋ ne fo. I ko a ye meŋ fo, hani saa a be looriŋ wo le kaŋ a ye a yitandi. Police and others, poliisoolu niŋ moo koteŋolu, meŋ ye a loŋ ko i ye seedeyaari kuwolu meŋ naa fee, joojoo ko wo maŋ a ɲaa faa from the off going. A ko kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le bita a kaŋ, aniŋ ate ye mennu juubee kuwolu kono, I strongly hold that the prosecutor has failed to prove their case. A ko ŋa miira ŋa juubeeroo ke, ŋa seedeyaari kuwolu bee juubee, n laata le ko poliisoolu de, a ka munta i maŋ i la seede walla tuumiroo ɲiŋ, i maŋ a bambandi noo, walla i maŋ a sabatindi noo kiiti buŋo la, ko tooɲaa ɲiŋ baarata ɲiŋ na le, ka a ɲappiŋ moo kaŋ ka a forcé laaɲooyaa, fo a ye harijewo soto. I therefore discharge and acquit the accused person. Wo kamma la m be ɲiŋ taa la, meŋ ye a loŋ ko i ye wo le tuumi teŋ, m be a bula la, anduŋ a be sayi la suwo kono, tuumiroolu meŋ i ye a daŋ a kaŋo la, ŋa a bee joloŋ ne, Justice Sanneh ye a yitandi. Ko meŋ ye a loŋ ko wo le Counsel I Cham ti, wo le be maabeeriŋ mansakundaa tooyaa la jee, anduŋ tuumiri moo ɲiŋ, meŋ be a tooyaa la jee, wo le mu K Balde ti, wo le mu a la looyaa ti kiiti buŋo la. Bari kiitiyo ɲiŋ de a banta le, anduŋ Justice Sanneh naata a yitandi ko de, Amba Kamara, i ye tuumiroolu meŋ deŋ a kaŋo la, ŋa i bula le sayi suwo kono, i ye i tuumi meŋ na ko i ye dindiŋo forcé laaɲooyaa le, wo le naata ke a la harijewo ti, a ka munta mansakundaa la moolu, poliisoolu, i maŋ a sabatindi noo, joojoo ye a yitandi. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Senegal opposition leader give ultimatum to president after deadly clash. Alkamba Times wo le ye a safee, Standard News, Alkamba Times wo le ye a safee, i be a safee kaŋ waatoo meŋ na i ko meŋ ye a loŋ ko faŋ wo mu opposition kuntiyolu ti Senegal. I ka ate le kaŋo dii Macky Sall la meŋ ye a loŋ ko wo le mu president ti Senegal. Ka a fo a ye ko de a ye moolu meŋ ye a loŋ ko a ye wolu le muta i be marariŋ a buloo kono. Kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko faŋ moo doolu be jee wolu niŋ poliisoolu seyinta ɲoo la arijuma luŋo meŋ sabatita moo saba la saayaa la. I ka a ye kaŋo dii de, a ko niŋ i ye a jiibee Macky Sall, a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a ye ɲinnu meŋ muta i be marariŋ, niŋ i maŋ i bula, itelu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i bi naa i bondi la, anduŋ kuu wo kuu meŋ ye a loŋ ko wo le ye tara jee, i si a loŋ ko wo le mu, i ye a yitandi. I ko ate ɲiŋ fitinoo walantuma a naata naŋ ne daameŋ ye a loŋ ko fondinkewolu niŋ poliisoolu selita ɲoo kaŋ Senegal la kapitaloo to meŋ ye a loŋ ko wo le be Dakar. Daameŋ ye a loŋ ko faŋ i ko i ye buloo ke walla i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye a soroŋ. Puru a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a te finti noo la ka a la taa niŋ naa ke noo, meŋ mu Ousmane Sonko ti, opposition kuntiyo meŋ be Senegal, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ opposition kuntii saba le bi jee, meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta niŋ i ye wolu jiibee, doolu bi jee wolu mu meeyoolu ti. Wolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye i arrêté le. I ko i maŋ taa finti la i la koridaa ɲiŋ kono. I ko Pastef la ɲaatonkoo meŋ mu Sonko ti, i ko a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a la parti la diyaamoo la, i ye a yitandi. Media and opposition. Niŋ i ye a jiibee kibaari janjannaalu aniŋ oppositionolu, i ko i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye a fo de ko moo saba bi jee meŋ ye a loŋ ko wolu faata le. Daameŋ ye a loŋ ko i ye wolu buŋ nuŋ kesoolu la. I ko a bee kono doo bi jee, wo mu taxi driver ti meŋ ye a loŋ ko i ye wo buŋ daameŋ, wo le Ziguinchor ti meŋ be Casamance, i ye a yitandi. Arijuma luŋo, safeeroo meŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke Facebook, Mister Macky Sall, ite meŋ ye a loŋ ko ite le mu president ti Senegal, m mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko de, m be kaŋo dii i la, ka a fo i ye ko de, moolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le muta, i bula, walantuma ŋa ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko ŋa naa i nooma, puru ka a je ŋa i forcé to fintindi, anduŋ hani a tara nuŋ ko a be keta, a be kuu wo kuu meŋ ye a loŋ ko wo le be tara la jee, m be a ke la le de, i ye a yitandi. I ko Sonko accused Sall of being a murderer. I ko Sonko a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko President Macky Sall, meŋ ye a loŋ ko wo le be Senegal, a ye a tuumi a ko moo faalaa le mu a ti. I ko a ka a buloo coodi meŋ na wo le mu, a ko seruŋ saŋo niŋ i ye a jiibee, moo 14, a ka munta Senegal soojaroolu walla tankoo la dookuulaalu, wolu ye wo le faa, meŋ ye a loŋ ko wo le keta gerewo ti, meŋ keta February karoo kono aniŋ March karoo kono, 2021, meŋ keta seruŋ saŋo Senegal. Anduŋ i ko ɲiŋ taa fanaŋ, kabiriŋ fondinkewolu niŋ poliisoolu walla tankoo la dookuulaalu, i selita ɲoo kaŋ Senegal, moo saba niyo tuta jee, a ka a ye ko wo moo 14 ali ye meŋ faa, moo saba fanaŋ le faata wo kaŋ ne, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ fitinoo, a bi naa kaŋ ne, daameŋ ye a loŋ ko karte fayoo, a ɲanta ke la Senegal ɲiŋ kari naalaa, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama de Sonko, i ko ate ye kumandiroo ke, a ko gerewo ye ke bankoo ɲiŋ kaŋ. Meŋ ye wo saabu wo le mu, ka a je faŋ ko ate aniŋ moo koteŋolu, i ye itelu arrêté le, i ko i ma walantuma i ye itelu toŋ ne, i ko i maŋ taa i daa bula la député karte fayoo to meŋ be ke la wo bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ mu Senegal ti, meŋ ɲanta ke la July karoo tili 31, meŋ ɲiŋ saŋo meŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le mu i ko Senegal la opposition ɲaatonkoo de, meŋ mu Ousmane Sonko, i ko a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a ye kaŋo dii Macky Sall la, a ko a ye mennu muta, a ye i bula, walla i ye ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye naa i bondi. A ko a ye mennu muta, a ye i bula. Hani saayiŋ m be continuer la kibaaroo la wo le to, CEO meŋ ye a loŋ ko wo le mu Chief Executive Officer ti meŋ be keeriŋ online and TV and radio, Pa Modou Bojang, ɲiŋ sibiti tambilaa la, a ka munta a niŋ mansakundaa la diyaamulaa Ebrima G Sankareh, i kaŋo selita ɲoo kaŋ telefonoo to de, kibaaroo le ye a yitandi. Mister Sankareh meŋ ye a loŋ ko wo le mu mansakundaa la diyaamulaa ti, biriŋ Pa Modou be diyaamu la sibiti luŋo la wuraaroo la, journalist Pa Modou Bojang a ye a la niikuyaa yitandi, aniŋ a la jikilatewo, taamaŋ taamaŋo minista kutoo be meŋ ke kaŋ, meŋ mu Mister Lamin Queen Jammeh ti. Minista meŋ marata coki ɲoomoo la aniŋ sanfiiloolu, meŋ ye a loŋ ko radiolu fanaŋ be wolu le koto. A be taamaŋ taamaŋo meŋ na, Pa Modou maŋ kontaani de. A ye a fo faŋ, a ko ɲiŋ minista kutoo, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a la taamoo kono, a ka munta i ye tombondiroolu ke jee, i futata dulaa doolu, i maŋ futa dulaa doolu to, Pa Modou ye a yitandi. Mister Bojang, biriŋ ate be diyaamu kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Pa Modou Bojang ti, a ko minista, a ka munta i be a filindi kaŋ ne, bari niŋ i ye a juubee faŋ Pa Modou ye a yitandi. A ko a taata kibaari janjaŋ bundaa doolu to le, meŋ be ko radiolu, aniŋ kibaari janjaŋ bundaa koteŋolu. Doolu bi jee a ye a ɲaa laa wolu kaŋ, a maŋ futa wolu to. Mennu be ko Home Digital FM, ate la radio, a ye a yitandi kumakaŋo to. Bari kumakaŋo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko Pa Modou ye a fo nuŋ koomanto, journalistoo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko biriŋ a ye wo fo doroŋ, koomanto waati suruŋ doroŋ, a naata koteke ka kumakaŋo doo lafaa a la kumoo kaŋ meŋ ye a loŋ ko Angale ka a fo a ye rejoinder. A ko conversationoo meŋ ye a loŋ ko wo le dunta a niŋ government spokesperson teema meŋ ye a loŋ ko wo le Ebrima G Sankareh ti. A ko biriŋ Kabiriŋ a ye a kumandi telefonoo to, a ko Ibrahima Sankare maŋ kontaani de, ate Pa Modou ye Ibrahima kumandi ɲaameŋ. Pa Modou ye a tuumi faŋ, a ko Ibrahima G. Sankare a ka munta a ka a maa le ko dindiŋo a la kuwolu kono a yitandi. According to Mister Pa Modou. Pa Modou biriŋ ate be diyaamu la, a ko Ibrahima G. Sankare maŋ lafi ate ye a kumandi too meŋ na, walla ate ye a kumandi too meŋ na, wo maŋ lafi wo la. Wo ye a tinna faŋ, Ibrahima G. Sankare naata telefonoo faa tuloo koto, Pa Modou Bojang ye a yitandi. However, Mister Sankare reacted. Bari Mister Sankare fanaŋ diyaamuta le de. Saayiŋ a ko journalistoo meŋ ye a loŋ ko wo le ye a kumandi, Pa Modou Bojang, a ko wo wurita ate tuloo kono le, walla wo wurita a kaŋ ne, meŋ ye a loŋ ko a fo faŋ, a ko wo maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la. Mister Pa Modou, even if you despise a person. A ko Pa Modou ko hani a tara i maŋ lafi moo la, bari niŋ i be a kumandi la, a kumandi niŋ fammajiyo la, a kumandi niŋ kuluwo kaŋ, i be a kumandi la kaŋo meŋ na, Sankare fanaŋ ye wo fo kumakaŋo to, biriŋ i do kuma i senta ɲoo la telefonoo to. Kamanta Pa Modou niŋ government spokesperson Sankare, kamanta kaŋolu seleta ɲoo kaŋ. Conversation meŋ ye a loŋ ko Pa Modou faŋo ye a safee on Facebook, ko a ka a ye le Sankare, Sankare fanaŋ ko Pa Modou ka a ye le Sankare, anduŋ ko ɲaama faŋ a ye a fo a ye. Yeah, maybe a maŋ a fo a ye honorable fo. Well, according to Pa Modou ye meŋ fo, wo le mu a ko ate ye a fo a ye, ka a fo a ye hani ko President Barrow faŋ, moolu ka a fo a ye le Barrow, a buka ke wo bala kasi ti. So, why, you know, muŋ ne ye a tinna a maŋ diyaa. But then, Sankare later part, ate fanaŋ diyaamuta le, a ko wo ye a kumandi ɲaameŋ. A ko ate ko wo ye ko hani a tara i la kuwo maŋ diyaa moo ye, niŋ i ye a kumandi kambeŋo aniŋ horomoo ɲanta ka wo yitandi i la kuwo jiŋ. Bari a kamanta Pa Modou ka meŋ raise, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a komaata baake. Mansa, government Minister of Information, Mister Lamin Kun Jammeh, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a la palaasoo taa ŋa a je le, a be taa kaŋ radio doolu to, aniŋ kibaari janjaŋ bundaalu to ka futa i ma ka i kumpa bo, anduŋ a ka munta a ye kumandoo ke dulaa doolu to faŋ, a ka a bi naa jee, anduŋ a maŋ naa finti ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, including Pa Modou la radio, in fact, King FM here. A mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko hani fo saayiŋ i maŋ naa, anduŋ i maŋ a yitandi muŋ ne ye a tinna i maŋ naa, anduŋ it's a concern, muŋ ne ye a tinna minister bi taa radio doolu to, a maŋ taa dulaa doolu to. Yeah, it's very important. Pa Modou le ye a voice out, even King FM, we are still waiting. M be ali lamoyi kaŋ hani saayiŋ, minister maŋ naa jaŋ, anduŋ m maŋ reason moyi, muŋ ne ye a tinna a maŋ naa jaŋ. In fact, after calling to say he was going to come. Yeah, and in fact, they called that they will come here, i maŋ naa hani saayiŋ. King FM would have issued a statement. M be statement o fintindi la, bari still now m be minister lamoyi kaŋ, fo i be kuma fo la, fo i te kuma fo la. Niŋ i ye a tara i continue ta, ntelu fanaŋ will be issue a befitting statement meŋ ye a loŋ ko with regards to the issue. Ka munta ka meŋ fo wo le the minister was misguided. I ye a filindi le meŋ be dendiŋ a la muruŋ muruŋo la meŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke Pa Modou. Yeah, we are partners in development. Media niŋ mansakunda, a ka munta i buka taa noo ɲoo kooma. Anduŋ a be kumaa la baake, puru minister a ye naa, a ye kuwolu je a faŋ ye. I be a je la ko thereby, melu fanaŋ be kibaari janjaŋ bundaalu to, melu ye a loŋ ko wolu le marata kibaari bundaalu la, wolu fanaŋ si i la suuloolu yitandi noo. I be a je la there will be no barrier. In fact, ka meŋ fo doroŋ, antagonizing media houses is neither in the interest of the government nor the media houses. Puru ka a je ka kibaari teŋ kewolu muu niŋ kulooroolu niŋ wo siifaalu la, a maŋ ke mansakundaa la interest ti, a te ke la kibaari taalaalu fanaŋ na interest. Barrier maŋ ɲaŋ ka tara kibaari janjaŋ niŋ mansakundaa teema. No, no, no. Mansakundaa, niŋ i ye a moyi mansakundaa wo le mu moolu ti. Moolu, niŋ i ye a moyi mansakundaa to, wo mu Gambiyanolu le ti. Moo bee mu mansakundaa le ti. Bari itelu le ye i sindi jee. So, niŋ i ye a moyi mansakundaa to, woto moolu le. Woto wo moolu mennu ye ite sindi jee, ite niŋ wolu ɲanta i buloo dii la ɲoo la waatoo bee la. Well, hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Nuwa Touré appointed ambassador to Spain. Aisa Tamba wo le ye a safee Standard newspaper. Nuwa Touré miŋ ye a loŋ ko a naata keta Secretary General, the head of the civil service, miŋ ye a loŋ ko wo le mansakundaa dookuulaalu bee la keebaa, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ i ye a tomboŋ ne ka a samba Kingdom of Spain, Spain bankoo kaŋ puru a si tara Gambia tooyaa la jee, i ye a yitandi. I ko Mister Touré a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta a la letaroo ɲiŋ kono, ate le be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko a be tara la Italy fanaŋ niŋ Malta jiibee kaŋ Gambia tooyaa la, i ye a yitandi. I ko letaroo miŋ ye a loŋ ko faŋ ministry bundaa meŋ ka jiibeeroo ke Gambia niŋ bantala bankoolu teemoo la, i ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fo ko Nuha Touré a la ɲiŋ tombondiroo, a be sanji 2, a be wo le ke la ɲiŋ makaamoo ɲiŋ to, i ye a yitandi. I ko Touré ate be seyi kaŋ meŋ noo to, wo le Habib Dramé ti. Habib Dramé ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a naata keta nuŋ Secretary General ti, head of the civil service ti, anduŋ ɲaato domandiŋ a keta minister ti meŋ ka jiibeeroo ke bankoo la kono kono tankoo la, janniŋ i be a bondi la jee, ka a samba bantala bankoo kaŋ, meŋ mu Spain bankoo ti, puru a ye tara Gambia tooyaa la jee. I ko wo ɲaama faŋ, ate ɲiŋ Nuwa Touré, meŋ seyita ate la makaamoo to, wo le Miss Salimatu Touré ti, miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ, wo le mu Secretary General ti, head of the civil service, i ye a yitandi. Wo bee ɲaama, mansakundaa hani saayiŋ i be moolu tomboŋ kaŋ de, i ye a yitandi ko Brikama diŋo doo bi jee, meŋ ye wo safee wo le mu Awa Makalo ti, meŋ ye a loŋ ko a be Standard le. I ko faŋ a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye wo fanaŋ tomboŋ ne, puru ka a ke governor ti meŋ be ke la West Coast confusion ye a yitandi. I ko ate ɲiŋ Mister Bojang, ate be seyi kaŋ meŋ noo to, wo le Lamin Sanneh ti. Lamin Sanneh, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a bondi governoryaa la le, anduŋ saayiŋ teŋ i ye a ke permanent secretary le ti, ministry bundaa meŋ ka jiibeeroo ke na dendaŋolu la karoo la, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee, ate ɲiŋ Lamin Sanneh, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a keta governor ti wo tundoo ɲiŋ kaŋ meŋ mu Brikama tundoo kaŋ ti, Yaya Jammeh la waatoo aniŋ Adama Barrow la mansakundaa kono, i ye a yitandi. Bari i ko saayiŋ teŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le Ousmane Bojang ti, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko Brikama diŋo le, i ye wo le ke governor ti, ate ɲiŋ West Coast Region. Anduŋ wo ɲaama faŋ i ko ate faamaa, a nana keta nuŋ seefoo ti le Brikama. Wo too mu meŋ ti wo le Jerry Bah ti, i ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama Ousmane Bah, miŋ ye a loŋ ko ate le mu nuŋ governor noomalankoo ti Central River Region, daameŋ ye a loŋ ko wo le mu nuŋ governor ti jee nuŋ, wo le Abba Sanyang ti, meŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke minister ti, meŋ ka jiibeeroo ke kibaari janjaŋolu la, meŋ ka jiibeeroo ke mansakundaariŋo la karoo la. I ko saayiŋ teŋ de, Ousmane Bah, miŋ ye a loŋ ko wo le mu a la noomalankoo ti, i ko i ye ate la palaasoo ɲikali de, daameŋ ye a loŋ ko i ye ate le ke governor ti wo tundoo ɲiŋ kaŋ meŋ mu Central River Region ti, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le Nuwa Touré aniŋ moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye i tomboŋ ne, i ye Nuwa Touré ke ambassador ti, moo doolu bi jee i ye wolu ke governor ti, tundu fula kaŋ meŋ mu Central River Region, tundoo ɲiŋ kaŋ ti, aniŋ meŋ mu Janjanbureh ti, aniŋ Brikama. Nuwa ka taa minto, Spain? Former Secretary General fo? Wo le mu former Secretary General, i ko ate bi taa daameŋ, wo le mu Spain ti, anduŋ a be jiibeeroo ke la bankoolu meŋ na kuwo la, wo le mu, a be a ɲaa fayi la daameŋ, wo le mu Italy aniŋ Malta. Ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be wolu fanaŋ jiibee la a la dookuwo ɲiŋ kono, niŋ a be tara la Spain bankoo kaŋ wo dulaa to. President Barrow kabiriŋ a ye reshuffle ke, mennu ye a loŋ ko wolu le mu a la ex-cabinet member ti, ka munta a bee janjandi ka na kee samba diplomatic mission na. Ɲiŋ maŋ ate moo jamaa le tere naŋ, wo ye fully knowing ko, jamaa le bi jee, President Barrow, niŋ a ye i bondi cabinet ministeryaa la, jamaa le bi jee a be ke tu wo ɲaama, ka makaamoo dii i la. A ka makaamoo dii i la, anduŋ makaamoo meŋ faramansata wo le mu diplomatic mission, ka i bondi Gambia banta la. Make sure ne, niŋ i ye ali samba jee, ali ye Gambia la interest pursue very well. Because, ka munta mennu ye a loŋ karammuta dindiŋolu mennu be University of the Gambia, mennu ye a loŋ ko wolu le ka international relation and allied fields, wala ntuma related fields study. I'm wondering, wolu be dookuwo bondi la minto le? Niŋ i ye ɲiŋ doolu jenkendi kara la jaŋ, i ye doolu samba naŋ. Saayiŋ mennu faŋo be wo fannaa ɲiŋ faŋo karaŋ kaŋ nuŋ. Yeah, it's questionable. Ka munta waatoo miŋ bi jee, a daŋo dooyaata baake, bari n se kankulaaroolu dii ali la miŋ ye a loŋ ko wolu le be n buloo kono jaŋ. Ɲiŋ doo mu kankulaari ti miŋ ye a loŋ ko a keta aada tulumbaa ti miŋ ye a loŋ ko i be a ke la Buraya le. June karoo tili 25, 2022, i ko i be jamaa bee kalamutandi la cultural festival miŋ mu aada tulumbaa ti, mennu ye a organise wolu le mu Upper Badibu Development Association. Upper Badibu kafoo meŋ be looriŋ jee pour ka yiriwaa naafee wo tundoo la. Wolu le ko i be jamaa bee kalamutandi la, i be aada tulumbaa ke la Buraya June karoo tili 25, 2022. Daliiloo mu meŋ ti wo le mu ka baadiŋyaa sunkuru ɲiŋ tundoo dammaŋo teema aniŋ ka aadoo balundi wo tundoo la miŋ ye a loŋ ko wo le Upper Badibu. Wo kamma la i ko ɲiŋ Great Cultural Festival miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ aada tulumbaa, a be ke la June karoo tili 25 le. Wo kamma la, i ko i be ɲiŋ buuɲaa futandi la ɲiŋ moolu ma miŋ ye a loŋ ko n ka naa wolu le fo ali ye teŋ. Honorable Sankun Dampha miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ ate le mu National Assembly member ti, Upper Badibu District, i ko a buuɲaa bi jee. Honorable Dembo Kamara miŋ ye a loŋ ko a nene keta député ti wo tundu kiliŋo la, a fanaŋ buuɲaa bi jee. Honorable Mamadou Sabally, meŋ be Busumbala, a buuɲaa bi jee. Ibrahima, aniŋ saayiŋ kankulaa kiliŋo ɲiŋ be a sinda Ibrahima Jammeh ma, seefoo meŋ be Upper Badibu District, a buuɲaa bi jee. Honorable Lamin Sedikan, governor meŋ be North Bank Region, a buuɲaa bi jee. Honorable Mamadou Lamin I Bojang, chairman meŋ be Kerewan Area Council, ate fanaŋ buuɲaa bi jee. Hani saayiŋ, kankulaa kiliŋo ɲiŋ be a sinda Director of National Arts and Culture, a fanaŋ buuɲaa bi jee. Salifu Jaiteh meŋ be Kanifing, a buuɲaa bi jee. Seni Sabally meŋ be Farafenni, Lamin Jammeh, meŋ be Brusubi, a buuɲaa bi jee. Aniŋ area councilolu mennu bee be Upper Badibu, i buuɲaa bi jee. Alikaaloolu mennu bee be wo dulaalu to, VDC mennu bee be Upper Badibu, i buuɲaa bi jee. Seefoo meŋ be Lower and Central Badibu, i fanaŋ buuɲaa bi jee. Lamin Cham State House, a buuɲaa bi jee. Aniŋ officer commanding walla ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko ate be Farafenni police station to, a fanaŋ buuɲaa bi jee. Commanding officer meŋ be North Bank Region, Kerewan, a fanaŋ buuɲaa bi jee. Malik Dampha meŋ be Nokunda, a buuɲaa bi jee. Sabantew Kadi Jagne na dimbaayaalu, i fanaŋ buuɲaa bi jee. Bakary Maraga, meŋ be Farafenni, a fanaŋ buuɲaa bi jee. Aissatou Marong, women mobiliser meŋ be Farafenni, a fanaŋ buuɲaa bi jee. I be a sindi la fanaŋ jamaa moolu bee ma, meŋ ye a loŋ ko wolu le be Badibu aniŋ Badibu ye banta la, ka a yitandi i la ko de, Upper Badibu Development Association, yiriwaa kafoo meŋ be looriŋ Upper Badibu, i be aada tulumbaa ke la ɲiŋ June karoo tili 25, 2022. Kankulaaroo ɲiŋ meŋ ye a naafee jaŋ wo le mu Mamadou Lamin Diba, président meŋ be Upper Badibu Development Association, Lam Mama Diba, Musa Njai meŋ be Buraya saatewo to, Ousmane Traoré, Lamin Danso aniŋ Abdou Sawane, meŋ ye a loŋ ko wolu le faŋo be ɲiŋ fundraising committee kono, i ye jamaa bee kumandi ɲiŋ buuɲaari beŋo to, meŋ ye a loŋ ko i be a ke la aada tulumbaa le ti Upper Badibu. Hani saayiŋ, kankulaarolu to meŋ ye a loŋ ko wolu le be m buloo kono jaŋ, i la ɲaatonkayaa koto chairmano Mamadou Lamin Diba, aniŋ lady president meŋ ye a loŋ ko wo le Ajja Binta Saho ti, PRO Almami Jaite, advisor Alhaji Bolon Singate, social secretary Alhaji Touré, aniŋ assistant social secretary Ma Binta Danfa. Wolu le ko i be moolu bee kalamutandi la ko de i be tulumbaa ke la i niŋ Jaliba Kuyate andi Kumare Band meŋ mu Gambia la jali ŋaara baa ti. I be a ke la Semikajane Hall le, a be beŋ na jumaluŋo le fee, June karoo tili 15, meŋ mu on the 15 June ti 2022. I ko i ye moolu bee kumandi jee, anduŋ a be beŋ na banna saloo tili saba walla tili naaninjaŋo le fee, meŋ ye a loŋ ko a be ke la tulumbaa le ti i niŋ Jaliba Kuyate andi Kumare Band. Chief guest of honor, meŋ ɲiŋ beŋo bee buɲaato kumandi jee, a be beŋ na banna saloo tili naaninjaŋo le fee, anduŋ a be damuta la talaŋ 9 ka taa wo santo la. Tiketoolu be dalasi 100 dammaa le ɲininkaa kaŋ. Meŋ ye kankulaaroo naafee jaŋ, wo le mu i la PRO ti, Almami Jaite, aniŋ i la treasurer Suleiman Danfa. Ka a yitandi ko de, Old Baddibou UDP, i niŋ Jaliba Kuyate be janjuŋ baake la de, i ko a kana fo moo koo. Hani saayiŋ kankulaari labaŋolu to mennu be m buloo kono jaŋ, Ousmane Touré, Bundung, i ko wo le filita biriŋ kunuŋ, talaŋ 11 ka taa fo talaŋ 12 maafaŋo la suutoo la. I ko a bota suwo kono, bari a maŋ kendeyaa baake. Niŋ meŋ ɲiŋ Ousmane Touré je, i ko keebaa le mu a ti, sanji 29 a ye wo le soto, bari ate maŋ kendeyaa baake, a bota suwo kono Bundung, a maŋ muru naŋ hani saayiŋ. Niŋ i ye Ousmane Touré je, ɲiŋ nombalu kumandi 7808946, walla 3642198, walla hani saayiŋ 3690423. Hani saayiŋ kankulaaroo to Ousmane Sonko, a ko a la ninsi naani, wolu le filita biriŋ ɲiŋ sibiti tambilaa, a filita daameŋ faŋ wo le Ɲaamina wuroo kaŋ ti, a filita wo le to. Ɲiŋ ninsoolu, i ko tuuraa koyi kiliŋ bi jee aniŋ ninsi musu koyi kiliŋ bi jee, ntolu mu wuleeriŋolu le ti, wolu bee filita le. Anduŋ i ko jii foɲo baa walla samaa foɲo baa le maamanta, ninsoolu janjanta, biriŋ i janjanta i maŋ muru naŋ suwo kono. Ousmane walla Umaru Sonko be a fo la, niŋ meŋ ye a la ninsi naanoo je, meŋ ye a loŋ ko wuleeriŋ fula aniŋ koyimaa fula. I si karakoolu bee ke ɲiŋ nombalu kumandi, n ka naa mennu fo ali ye teŋ, Senegal nombalu le, bari a fo faŋ, a ko i be WhatsApp o to le, niŋ a tara i maŋ a kumandi noo direct, i si voice note bula a ye WhatsApp o to. Nombalu fele, +221 78 58 080. +221 78 58 080. Walla hani saayiŋ +447 51 46 49 611. Walla hani saayiŋ, Senegal nomba doo fele, +221 77 17 839 17. Kaw kuwolu, moo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i be Gambia le, bari i ka Senegal nomba, i ka wo le use. A ke loŋ de fo network wo la koleyaa wo maafaŋo ɲaama. Network wo buka sooneeyaa baake wo maafaŋo la, jamaa bi jee ka Senegal nomba le use. Wala baraka baake ali waatoo meŋ taa ka bula King FM radio nooma 94.7. Fo saama, inshallah, talaŋ 11 ŋa naa ŋa tenteŋ kibaaroo la. Ibrahima Jara, Lamin Sanya, Mor Lamin Sen, wo le ka naa kibaaroo dii ali la niŋ Suruwaa kaŋo la. Wo ɲaama, ali baraka baake.